Sapaatip akunnerani matumani illermi aallakaatitagut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qaannamik unammersuarneq QU Ilulissani asimut ingerlanneqassaaq. Qaannamik unammersuarnerni kingullertigut Qajaq Qaqortoq aamma takutitsilluartartut ilagivaat, unammersuarnissamullu piareersartut ornillugit paasisassarsiorfigaagut. Tasersuup Atuarfiata sanaluttarfianut iserluni qajartortartut sanalullutik ulapputtut iserfigaakka. Qaannamik unammersuarnissaminnut piareersarnerit ilanngartortarami qisuk. Qanoq ingerlanersut siulittaasumut apeqqutigaara. Piareersarneq ajunngilaq, annikitsut suliassat kisimik. Taavalu ukiut kingullerni akuilisaat ammit piareernikuugaluarput. Mersornissaa taanna kisimi pissanganarpoq iluatsissanerippoq. Akuilisaq tassaavoq puisip amianik sanaaq, soorlu uani assimi takuneqarsinnaasoq qajartortartup atoraa. Tamakkulu mersugassaammata mersornermik ilinniartitsisisinnaasumik amigaateqarput. Uku arnartagut massakkut ilinniarusoqaat. Taava ilinniartitsisut taanna kisimi allanut pisassaqarpallaarluni pisinnaannginnami. Akuilisaq qajartornermi pingaaruteqarluinnartuuvoq. Qajartorluni imeq isissanngippat akuilisaq pisariaqarpoq. Nummer 1-inngorpoq. Taamaammat unammersuartoqartillugu akuilisaq qanorluunniit atorneqartussaavoq. Eqqumaffissaq pingaarneq akuilisaq paatit. Tassami soorunami akuilisaq ila akuilisaq imaappoq kingusuusaagaluaruni immapiloortussaannginnami. Taamaammat qajartuaannarniaraanni akuilisaasarluni pingaaruteqartorujuuvoq. Puttaqullu. Massakkut unammersuarnermi malittarisassani allaqqavoq 18 inorlugit ukiullit tamarmik puttaquteqassapput makittaqaraluarpataluunniit. Una qeqqa immaqa ilannganngikkaluartoq uku paasinaarunnaarput. Ukioq manna qaannamik unammersuarneq Ilulissani juulimi pisussaavoq. Ilaasortat peqataasussat qassimmita peqataassappat? Tassa allattuereerpugut naammassereerput. Ikiortit ilanngullugit 34 angalassapput maanngaanniit, tamarmik maanngaanniit. Qaqortumiit Ilulissanut qanittuinnaanngilaq, tassami Qaqortumiit Ilulissanut 1000 kilometeringajannik isorartussuseqarpoq. Ala. Taamaammat uku qajartortartut unammigiarnissaminnut qilanaarput. Tassa taanna pissanganarnerpaaq ukiut kingulliit takutitsilluarpugut Qajaq Qaqortoq. Tassa ukioq manna, ukiumi ukiumi taanna nikissinnaasarami. Neriunneqaaq ukiut kingullertut ingerlasinnaasalluta immaqaluunniit ajunnginnerusumik ingerlassalluta. Illoqarfigisaminni unammersuartut tikittunit angusarissaarnerusartut unammersuarnerni takusassaasarpoq. Tunngasinassaa una. Taamaammat Qajaq Qaqortumi ilaasortat unammiarnissaminnut pissangapput. Jammipaanertut taakku angusassai unamminarnerpaajusarami amerlanerpaajusinnaasarlutillu. Tassa taannartaa pissanganarpoq. Meerartagut pokali illersoriartussaallugu neriuppugut iluatsissallugu. Qaqortormiut pikkutileruttorput. Juaanna, qaannat unammersuarnissaannut piareersarneq sumummi maanna killippa? Maanna annertunerpaartaa naammassiartuaarpoq. Angallannerit suli pitsanngorsaaminiarlugit taakkua kingullerpaarpaat ima utaqqivagut, taava tassa sinneri piareekannersimapput. Ineqarfissagut, nerisaqarfissat unnukkut. Taavalu parruffissaq titartarneqareerpoq, programmi piareereerpoq. Assigisaallu mikisualuit, præmiat ujammit aamma piareereerlutik. Taamaattumik tullinnguuttuunaassaaq unammiartortussat aallaavigalugit naliliisartussat taakkua ujartornissaat allattugaatigilernissaat amigaataavoq. Unammisussallu taakkorpiaat kikkorpiaaneri atia aamma suli katiteriarunik allattuiffissartaa piareeqqareerluni. Ja. Tassa Qaanaap unammersuarnera qanga Ilulissat suleqatigalugu pisussaammat, taakku qanoq suleqatigineqarpit ilissi tungissinnut? Tassa qanimut imaat attavigiinnaavittarpagut, aperisarlugillu arlaannik imaat apeqqutissaqarutta namminneq aamma taamatulli. Taamaattumik misinnarput imatut, ungasirujussuanngilaq imaat isorartugaluartut Ilulissat tungaanut, kisianni aamma taama oqarasuaatit pitsaatigimmata assut iluartarpoq attaveqariaannaalluni. Aatsaat takuuk Qaqortormiut piareersarluarpasittorujussuupput. Sineriammi sinnera eqqarsaatigalugu qanormita piareersarnippa? Ukua avannaata tungaaninngaanniit aallarteriarutta Uummannarmiut taakkua sikuerniarnerat kingusinnerusarunarami aamma taamarsuaq ilisimateqqissaanngilara qanoq aktivitetia annertusimatiginersoq imaani. Kisianni ukua sinneri takullattaakkakka malinnaavigalugit ilai suli taamarsuaq ikiniat imaluunniit avalanneq ajortut. Aamma tamanna eqqaaginnassagaanniluunniit suliillu iluaniinnerupput ingammik meeqqat eqqarsaatigalugit. Tassa peqatigiiffiit unammeriaatsinut alagiarsimasunut pikkorinnerumaartarpat, soorlu assersuutigalugu allunaariaqartarnermut? Soorlumi apeqqutaagami amerlasuut kakkattorpassuit imaluunniit ataasiakkaat aamma kakkaffigisarpaat allunaariaqartarneq. Kisianni soorunami aamma una peqqutaasarunarami assersuutigalugu maani Nuummi allunaariaqartarluni sungiusariartoqarpallaarneq ajorpoq. Kisianni killormut uani naluttarfimmi ukioq naallugu sungiusarneq ingerlasarluni. Taava allat immaqa naluttarfeqanngitsut kisianni sungiusarnermi aallussilluartut eqaarsaartarfiit atorluarlugit immaqa allunaariaqartarnerni aallussinerusarput imaluunniit allat qasujaallisarnerit eqqarsaatigalugit. Ja. Ariilli, tassa qajartortartutut ukiut arlalinngorpatit qajaqqissiartorneq, qajartullaqqissiartorneq illit qanoq maluginiarpiuk? Nikerartutut taasinnaavara imatut, ukioqarpugut maani Nuummi. Qanoq tamatta amerlasuulluta ingerlalluarluta aammali ukiorpaaluit qaangiummata ingerlalluarpallaarnani. Aap. Unammeriaatsit tassa qulingiluat tassa unammersuassutigisarpit, suummita ajornakusarnerusarpit taakkunani? Immaqa uannut allunaariaqartarnerusoq, imatut angisoorujussuugama oqimaalaakujullualu qummut kivinnissaq aamma nukerpaalunnik atuisarami. Taava taassuma tassunga sanilliullugu immaqa allamik uannut unamminartoqarpallaanngilaq, kingusaami pikkorissorujuuvunga aammalu qasujaatsorujuullunga takisuumik paarrunnernut ilaallunga nuannaralugu. Tassa allunaariaqattaartarpusi ila allunaasat marluk taakku atorlugit. Taanna qanoq makittaqarnermut, kinngusaartarnermut allatigullu qajaqqissiartornermut iluaqutaatigisarpa? Allunaariaqartarneq iluaqutaasorujussuusinnaavoq ingammik, eqaannissaq pisariaqartorujuugami allunaariaqartarnermut taava aamma qajami kinngusaarnermi eqaannissaq aamma pisariaqarluni. Taamaammat allunaariaqartarneq isumaqarpunga sungiusaa pitsassuusinnaasoq eqaallinissamut taavalu aamma soorunami immamut sunniuteqarsinnaagami. Aap. Tassa ukioq manna asarniasaartorujussuuvoq, taqqama silaterput aputaannaavissuuvoq sissami qaangoq sumiiffippassuarni, immaqa kujasinnerusumi qaasajarnerugaluartoq, kisianni taamatut asarniasaarnera sungiusarnissamut killiliinerluni, Ari. Maani immaqa Nuummiunut taamatorsuunngitsoq, maani naluttarfik atorluartorujussuugasaratsigu, kinngusaarneriinnaanneq ajorput sungiusakkagut takanani aamma qasujaalisarnerit nukkassarnerillu takanani sungiusartarpagut. Aap. Taava qanoq akulikitsigisumik sungiusarsinnaasarpisi manna naluttarfeqarmat ima nillarissuaq takanna avatitsinni? Suu, naluttarfimmiittarpugut sapaatip akunnerani ataasiaq arfininngornikkut, inoqarluartarpoq aamma. Nuanneqaaq inuit qajartortartut ilikkarusuttut atortarmassuk aamma soorunami immamiilluartalerutta iluaqutaajumaarpoq naluttarfimmi sungiusartarnikuunermut. Aap. Assigiinngissuteqarpoq taakku marluk. Naluttarfimmi tassami ajapipallassinnaagussi imaluunniit imaani immaqa itinerulaartumik kinngusaartarpusi. Suu, tassa uanga aallarteqqaarama qajamik ima ersigikujunnikuuara taamatut kinngorusuppallaarnanga, nangaarsuarlunga, kisianni naluttarfimmi ilinniartaleratta assut ilikkariartornigut qaffakkiartuaarnera sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Soorunami assigiinngissuteqarpoq tamakkuninnga. Suu, tassami ila imaaniilluni Sarfaq, anori allallu taakku immaqa aamma sunneeqataasarput. Suu, taamaakkami. Aa. Juaanna, una naluttarfimmiisitsisarnerup iluaqutaajartornera ilissi peqatigiiffik Nuummi aamma suleqataagavit. Qanoq iluaqutaajartornera qanoq maluginiarpisiuk? Uanga aallaavigissagukkit meeqqat mikinerit assorujussuaq immami sungiussiniarnermut iluaqutaagamik. Taava meeqqat mikisunnguuneraniilli sapersinngikkaluarlugit imatut paarneq kisiat pissagaa. Kisianni immami pinnguarsinnaaneq, immami toqqissisimalluni arlaannik sammisaqarsinnaaneq taavalu ilikkakkat amerliartortillugit imaluunniit sapiisertilaartarlugit taakkua assut iluaqutaasaramik taava tullissaanut sungiusariarnissaanut aamma ima qilanaartuusertarlugit suna tulliani ilikkarusussavisiuk imaat imaluunniit taamatut arlaannik namminneq aamma eqqarsaatissaannik tunereertarlugit, sungiusarnerinnaanngitsut kisianni aamma pinnguarninngorlugu. Taava taamaasilluni taanna iluaquterujussuusoq maannamut takuara uanga nammineerlunga. Aa. Qanormi qajaqqissaartorneq, qajartortarpit pikkorissiartorneq illit qanoq maluginiarpiuk? Ukua annertunerusumik eqqarsaatigissagaanni aappi amerlasuujupput qajartullaqqissut. Kisianni aamma immaqa ilaqaramik qajartorunnaaginnartut pikkorikkaluarlutik. Takkuttoqartuaannassasoq uanga ilimagilluinnarpara aamma avataaniikkaluartulluunniit taakkua eqqaaginnassagaanni inuusuttunnguit qallunaat nunaanni paarnermut landsholdinut ilanngutsinneqartut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga taakkua ullutsinni pikkorillutik kajumissutsiminnik suliaqartut ingerlajuartillugit soorunami aamma taakkua qajaqqissiartuaartut qajaqqissiluassaqqaartut neriuutigara aamma. Qanormi nutaanik qanoq takkussartoqartigisarpa? Assersuutigalugu aasamut Ilulissaniikkutta KNR-i aallakaatitsinerata nalaani kinguneratigullu assut soqutiginninneq qaffassaaq taanna malunnaataasarami. Minnerunngitsumik ilaasortanngortut aamma pisinnaapput takusimagamikkit nuannaarsoralugillu taava taanna assut qaffassaataasarami. Ilai misiliigaluariarlutik imaat ingerlaqqiinnartarput paasigaangamikku namminermik minnerunngitsoq. Kisianni aamma ilaqartarput qitornartik imaluunniit erngutartik takugunikku soqutigisalik taava tassa qaanniullugu tapersersorlugu ilaqutariit taamaattut amerlaneroqqunaraluaqaat soorunami. Aamma siuarsaataammata qajartornermut. Erniinnannguaq uterfigissavatsigit. Tassa maanna Ilulissanut toqqaannartumik kattaveqarpugut. Tassami qaannatut unammersuarnissaat Qajaq Ilulissaninngaanniit aaqqissuunneqartussaavoq. Qajaq Ilulissaniillu Peter Olsen maanna attaveqarfigaarput. Peter, tikilluarit. Qujan. Tassa qaannatut unammersuarnissaannut kattuffiup isumagisassaa tusagaqarfigereeratsigit, ilissi peqatigiiffissinni piareersarnersi qanormita ingerlava? Tassa maannamut piareersarnerput ajunngitsorujuuvoq, amerlanerit kattuffillu oqaloqatigiittarnitsinni pisussat amerlanerit maannamut naammassereerpagut, inissat, nerisaqarnissat, taavalu aamma parruffissat allallu, sanariaqattarfiit tamakku. Tamarmik naammassereernikuupput maannamut. Qujanartumik innissanut tunngatillugu atuarfimmi timmisaaruteqarpallaaratta maannamut inissinnikuuvugut. Tassani kattuffiit assut aamma iluaqutigivarput ima taamatut imaattornitsinni, suliniarnitsinni. Tassa ukiut kingulliit arlallit Ilulissat Kangerluat ilisimaneqarpormi iluliaqarfissuusoq aammali sikorpassuaqartartoq, sikorpassuarnik anisarmat tamanna unammersuarnerit nalaani pissappat qanormita piareersimaffigineqarpa? Tassa taanna uagut allanngortissinnaanngisarput, silap qanoq iliorniarunitigut apereqqaarnavianngitsoq nalunngilarput. Kisianni tassa ajornartorsiut ilumoorputit taannaanerusarpoq maani silarput juulip aassartilaarnerata missaani silarsuaq nuannersoortorfiup nalaaniusarput seqinersuaq kaaviinnarluni taqqissanani. Taavalu qattungajuaannangajavittarluni tamatigut. Tassa ajornartorsiut taakkua sikut kisianni unammersuartarnerni imatut ajornartorsiutiginikuunngilagut maani. Uagut atuuffitsinninngaanniit. Kisianni aamma 2013-imili maani unammersuartoqarami. Aatsaat unammersuartoqalerpoq massakkut ukiut qulinngulillartut. Taannartaa ilaasortaqarniarnermut aammalu angusassanut assigiinngitsunut isumaqarpunga imaattoq, qanoruna kinguarsaataasimassaaq. Aappaatigullu maani avannaani uagut sikusartuunerusumi imaarniasaartarnerput imaannaanngilaq tamakkuninnga soqutigisalinnut. Aammalu oqaatigisinnaavara naluttarfeqannginneq maani tassa ilaatigut ajornartorsiutit taaneqarsinnaanerparmi tassami nalunngisattitut nuukkunni naluttarfeqarput taakkulu aamma iluaqutigilluartaat nalunngilarput. Kisianni taamaakkaluartoq piareersimavugut maani Ilulissani piareersimasutut oqaatigisinnaavara ilaasortagut unammisartut peqataanissamut allatsinnikuupput. Aap. Ajorisassaanngitsut. Tassa juulip aallartilaarnerani qaannat unammersuartussaammata Ilulissani isiginnaariarusuttut eqqarsaatigalugit sumerpiaq unamminerit pissamaarpat? Tassa massakkut 2013 eqqarsaatigigaanni unammersuarneq taamanikkut eqqarsaatigalugu takisuunngornerit sapernikkut imaluunniit Kangerluarsukkut tamakku eqqaanut takisuunngornerit ingerlattarnikuupput aammalu. Tassa Ilulissat avannaatungaani ila. Massakkulli qaninnerusumut Noaarsumut periarfinneq qaaqqatigut utertarluni peertannguit kaajallattarlugit taamatut isiginnaariat eqqarsaatigalugit ima aaqqiinikuuvugut taannalu aamma kattuffiup akuerinikuuaa taamaammat isiginnaariassanut aanngarnagit tarrinnagit unammersuarneq ingerlanneqartussaavoq taannalu isumaqarpugut isiginnaarianut soqutiginarnerussasoq siullermik unammersuarneq aallartikkaangat ilaanni aamma allanik illoqarfinni qimagussortarnikuupput inuit ilaatigut angerlartarnikuupput tikileraangatalu aatsaat takusarpit massakkut tassa periarfissaavoq malinnaassalluni qaninnerusumut kaavinneq ingerlanneqartussaavoq. Aap. Peter Olsen, qujanarujussuaq taamatut unnuk manna peqataasinnaagavit aamma aaqqissuussinissassinni iluatsitsilluakuttoorniarisi. Qujanarujussuaq. Juaanna, tassa aaqqissuussat killiffiannut qanoq malinnaaqqissaartigisoq Peter aatsaannguaq meeqqareeraluaraa attaveqatigiilluartusi. Taamaappoq. Pingaaruteqarpoq taamatut, Aap, Juaanna, aap. Mikrofoni qamittoorsimammat iluarseqqaalaalaassuarput. Ikippoq. Aap, suu. Aap, tassa Peter Olsenip aatsaannguaq eqqaareeraluaraa kattuffillu attaveqatigiilluartusi tassa qanoq malinnaaqqissaartigivisi soorlu Ilulissarmiut aaqqissuineranni? Tassa suliassaq naammassineqariaraangata imaattoq. Taanna suliassaqarfimmut allattuivik eqqarsaatigalugu ingerlaannaq immitsinnut oqaloqatigiittarpugut. Mailiusinnaavoq imaluunniit aamma oqarasuaatikkuusinnaavoq. Una pingaartinnerullugu ilumut tamatta nalunagu sumiilluta, taavalu taakku nalunagu aamma uagut sumiittugut. Taava taamaasilluni iluarpoq oqaloqatigeriaannaalluni aali ukua ukiuunerani aamma siulersuisui paarlaannikuugaluartut. Taava paarlaanneq taama aamma ajoqutaatiginngilaq. Aap. Tassa qaannat unammersuarnerat KNR TV-mi asamut toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Eqqaatsiareeraluarpat aallakaatinneqartarnera Timersuutissat soqutigineqarneranut taanna sunniuteqartannguatsiarpoq. Ilaanarujussuaq, soqutiginnittut amerlasaqaat taavalu malunnartarluni taakkunani illoqarfinni aallakaatitsisoqanngitsillugu assut maqaasisarpaa taavalu nalunaartoqartarluni aallakaatinneqassagaluarami imaluunniit livertoqassagaluarami Facebooki aqqutigalugu. Taava aamma isumaqarpunga taanna pitsaasuusoq, ingammik kulturitaqarlunilu, timersornertaqarlunilu, toqqaannaraangat ingammik aamma ilaasortaqarniarnermut assut iluaqutaasarami. Taavalu sinerissaminngaanniit aamma soqutiginnillutik aallartikkusulersut peqatigiiffiit aamma ima sikkerartarput. Aap. Taamalu. Ariel, tassa ukiut marluk kingulliit qajavissuanngortarputit, tassa angusat katinneranni angusaqassaarnerpaatut inissittarlutit. Ukiut pingatsissagakkit aasaru tassa pokali ingerlaartoq pigilivissinnaavat. Qanoq piareersarluartigivit? Tassa piareersarnera ingerlappoq soorunami. Ingammik qasujaasarnerit assut ingerlappakka taavalu nukkassarnartaqalaarpoq aamma soorunami. Ukioq manna unamminartoqalaarumaarpoq aamma suu kingusinaalaarlunga piareersarnerit aallartilaarnikuuakka. Aap. Taava. Suu takussavarput pissanganassaaq. Aap. Unammeriaatsit sorliit illit nuannarinerusarpigit? Unammeriaatsit nuannarinerusakka ima ukuupput parrunnerit taavalu ingammik kinngusaarnerit, kinngusaarneq uanga assut nuannarisorujussuuara. Aap. Kinngusaariaatsit aamma arlariupput. Suu ikat. Sorleq pikkoriffigineruviummita? Tassa oqaannarani tamangajammik pikkoriffigivakka assut makeriaatsit assigiinngitsut amerlagamik. Aap. Qanormi unammillerneqaleriartornerit malugisinnaaviuk? Maannamut assut kinaami suli. Aap. Kisianni soorunami takujumaarparput unamminartoqarumaarpoq aamma uani unammersuarnermi. Aap. Johanne, illimmi qaannat unammersuarnerat tassa ukiumi ukiumut kikkut ujaminnattut aamma allannguuteqalaarsinnaasarmat sunamita illit pissangatigineruviuk? Uanga pissangatiginerpaavara Ilulissani parruffissaq imaassanersoq imaluunniit sikunik ulikkaassanersoq. Taavalu tamarmik ajornatik apuussorlutillu unammersuarneq naammassisinnaanersoq taannaassuup uanga pissangatigaara. Aap. Aamma tassa nunatsinni qaannat unammersuarnerat periarfissaavoq nunat tamalaat unammineranni aamma nalunaartoqarsinnaalluni. Soqutiginninneq tassunga qanormita ippa? Ukiut kingullerni corona nalaani aggertoqarnikuunngilaq aammami suli ilaatigut sukaqqippaat malittarisassat corona eqqarsaatigissagaanni kangianinngaanneersuunerusut. Ingallutik taakkua nalunaanngillat aamma. Aamma Europaminngaanneersut nalunaanngillat peqataaniarlutik. Kisianni aamma nunat allamiutut peqataasoqarsinnaagami Kalaallit Nunaanni najugaqaraluaruniluunniit taanna aamma periarfissaavoq international gruppinut ilaassalluni. Aap. Qaannatigut qanoq piumasaqartarpisi nunat allaneersut peqataanissaat eqqarsaatigalugu? Nunat allaneersut glasfiberani imaluunniit plastikkini atorsinnaapput, akuilisaqarsinnaapput imaluunniit tuiliusaq aamma ima neopreniusoq. Taava kisianni ukua paatit aamma kalaallit paataasut ima sannai inissisimassapput. Taava internationaliussagaanni taakkua atorsinnaapput. Taava kisianni internationaliunani aldersgruppini imaluunniit ukioqatigiiaani inersimasuni tuukkannanniuttuugaanni taakkua atorsinnaanngillat internationali atugaat. Taava tassa nunatsinni unammersuarnermut ilaassagaanni tassa kalaallit qajaat taanna atortariaqarluni. Nunatsinni unammersuarnerinnaannginnami taava kisianni taakkua internationalit unammillersinnaagaluarput piumasaqaataaginnarpoq. Ammit puisiamit atorneqassasut taavalu qaannat glasfiberiunngitsut imaluunniit plastikkiunngitsut. Taava taakkoqarsimasuuguni internationaliullutillu unammillersinnaapput soorunami ukioqatigiinnut ilanngullutik. Taanna tuukkannanniunneq eqqarsaatigissagaanni inersimasunoortoq taakkuninnga piumasaqaatitaqarpoq. Aap. Pissanganaq aasamut unammersuartitsinissarsi. Johan Tobiassen aamma Ari Josefsen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigu aamma piareersarluakuttarniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa qajavissuit kinguaavi aamma tamarmik nunatsinni inunngortuuneq ajorput. Danmarkimi inunngortut ilaat nunani allani unammisilernissaminut tamassa piareersaleruttorpoq. Ilaa kinamita? Qaannamik piniarneq qanga isumalluutaasoq ullutsinni timersuutitut atugaaneruvoq. Qaannamik unammisartut ilagaat una inuusuttunnguaq 16-inik ukiulik Tobias Valgren. Taanna Danmarkip qaannamik parrulluni nunanut allanut unammisartuinut toqqagaagallartunut ilaavoq. Altså, jeg blev overrasket, men jeg havde regnet lidt med det. Tupaallappunga, naak ilimagereeraluarluni. Unammisaqattaarnermi kingullermi sukkanerit pingajuanni inissikkama. Nunanut allanut unammisartutut toqqagaassagaanni sungiusarluarnissaq pingaaruteqarpoq. Altså, jeg krævede en del træning. Jeg har været oppe på de der syv, otte, ni gange om ugen. Sungiusarujussuarnissaq pisariaqarpoq. Toqqagaanissara angujumallugu sapaatip akunneranut arfineq-marloriarlunga arfineq-pingasoriarlungaluunniit sungiusartarpunga. Najugaqarfiutigaluni sungiusartarfimmi sapaatip akunnerini marlunni aamma sungiusaqataavunga. Tobiasi 10-nik ukioqarluni Silkeborgimiitilluni qajartorluni iputtunik takuvoq. Angunni kalaaliusoq Narsameersoq eqqaajallaataa misileerusutsappoq. Naatsorsuutigisimanngikkaluarpaalu tamaangarujussuaq killinnissani. Hvor jeg får mulighed for at blive udtaget til nogle udenlandsstævner. Toqqagaaninnit nunanut allanut unammiartortalernissannut periarfissaqalerpunga. Soorlu nunani avannarlerni unammisaqattaarnerni peqataasinnaanngorpunga. Imaluunniit unammersuarnerni allani. Blive udtaget til, fordi jeg er del af det her Bosalandshold. Qaannamik unammisartuuniaraanni nuannersuunissaa pingaaruteqartoq taanna oqarpoq. Man kan kunne lide sporten. Man skal ikke blive presset, så det bliver... Timersorneq nuannarisariaqarpoq. Imminut pinngitsaalilluni timersorniarsarissanngilaq. Taamaaliorniaraannimi nuannernavianngilaq. Ingerlarsortilluni nuannersigaluttuinnavittarpoq. Soorunami ulloqartarpoq piumassuseqarani. Taamaakkaluartoq sungiusarnerit aallunniaannarlugit naggataani iluatsittarpoq. Bare blive ved, tror jeg. Taamaalilluni tassa. DR-ip piviusulersaarusiaa Kalaallit Nunaat Danmarkilu pillugit oqaluttuarisaaneq unnuk manna illermi immikkut sammisussanngorparput. Atagu piviusulersaarummik aallarniuteqaqqaalaariarta, isiginnaarluarisi. Manden der har rejst mere end 3.000 kilometer over iskoldt Atlanterhav for at nå frem til en del af verden, som for ham er ukendt. Det er ikke første gang, inuit ser et europæisk skib ankomme, men det her skib kommer til at forandre livet i Grønland, på godt og på ondt. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Manu. Paul. Vores lande er langt fra ens. Men i 300 år har vi været en del af den samme historie. Historien om Grønland og Danmark. Søndag på DRTV og klokken 20 på DR1. Kalaallit Nunaat Danmarkilu pillugit oqaluttuarisaanermi tassa piviusulersaarusiami ilitsersuisoq Inuk Silisui tamassa. Tassa Inuk, immikkoortoq kingulleq sapaatiummat aallakaatinneqareerpoq, tassa piviusulersaarutit taanna unnuk manna ima sammisassarput. Qanoq misigivit? Tassa soorlu eqqumiilaarpoq, unneqqarilluni oqassaguma soorlu ukiut marluk suliarinikuusarput taamatut naammasseriasaarlunilu saqqummeriarmat taavalu soorlu nuannarineqarpasillunilu aamma taavalu aamma qujanartumik oqallisaalaarluni, taava tassa qanoq aatsaat immaqa massakkut paasiartulissavara qanoq soorlu innersoq. Ja. Tassa immikkoortuni sisamaasuni illit pingaarnertut sulerivit, pingaartumik isiginnaartut paasiniassammat sulerivit? Tassa annerusumik scenit nunatsinni pisimasuusaartitat ilitsersuisuuffigivakka. Maani nunatsinni immiunneqartut. Scenerpassuit aamma nunatsinni pisimasuusaartitat illup iluani annerusumik aamma Danmarkimi taakku immiussaapput, taava ilitsersuisoqarpoq aamma taakku immikkut. Taavalu pinnguartitsinermi aamma siunnersortaallunga soorlu oqaluttualiornermi aamma killuisarfimmi ilaanngikkaluarlunga ilaannikkut Imaat tusarfigineqalaartarpaanga qanoq isumaqarnerlugu. Taava DR-ip suliaani qanoq illit ilannguteriasaarpit? Tassami. Suminngaanniit pinerpoq, imaattoq. Tassa ujarsimavaanga immaqa eqqaamanerlunngikkukku taava immaqa sumikkut pillugit imaat pivisulersaarut imaat suliarinikuuakka tassami. Amerlasuugaluarluta. Taava tassa sianerfigineqarpunga taava oqaloqatigivagut kisianni takorluunngikkaluarpara taama annertutigisumik akisussaaffeqassallunga suleqataaninni kisianni maanngaramik corona pissutigalugu aamma kinguaattoortaqattaarami. Taava tikikkami ataatsimeeq aggeqqullunga. Taava sunaaffa ilitsersuisut suleqatigerusullunga soorlu tupannalaartoq. Okay. Tassa tupallutit qisuariarsimavutit taamatukanneq. Ja, tassami imaattoq. Immikkuullarissimassava aamma taamatut saaffigineqarneq? Ja, tassa soorlu oqartarpunga aamma imaattoq. Taamatut qaaqquneqarluni imaattoq. Nangeqattaartuliamut taavalu produktion angilaartorujussuarmut akissarsiaqarlunilu suleqateqarpassuaqarluni professionalimik ilitsersuisorpassui uanninngaanniit immaqa aamma misilittagartuuneri soorlu nunani allani immaqa tassa aamma piukkukkaluarpaat taamaammat soorlu tulluusimaarnartorujussuuvoq taamatut aperineqarluni. Tassa oqamisaareerputit piffissami sivisuumi suliaqarsimallutit. Sulinivittaa taava qanga aallartippiuk? 2020-mi ukiakkut tassani kinguaattooreerlutik tikipput, taava tassani ilannguppunga oqaluttualiornerit allallutik aallartereersimasut kisianni taava akuleruffigilaartarlugu, taava aamma annerusumik taamani akisussaaffigivara soorlu kalaallit isaanni aamma qanoq misigisimanarnersoq imaattorniarsarissallugu sapinngisamik. Taava tassa immiussilerpugut 2021-mi upernaakkut. Taavalu aamma ukiakkut. Taavalu killorlugu ukiumut. Taava qanittumi aatsaat naammassipput. Immaqa immikkoortoq kingulleq. Sapaatip akunnera taanna naammassivaat killorlugu Danmarkimi. Ja. Inuk, uterfigeqqissuatsigit ilanngutassiami takusaqassaaq tassa piviusulersaarut, piviusunngorsimanavianngikkaluarpoq DR-ip isumassarsiarisimasuunngitsuuppagu. DR-ip piviusulersaarummik suliaqarneranut suna tunuliaqutaanersoq paasisaqarfigilaariartigu. Manden der har rejst mere end 3.000 kilometer over iskoldt Atlanterhav for at nå frem til en del af verden, som for ham er ukendt, fremmed. Præsten Hans Egede har satset alt. Nu skal kristendommen udbredes i Grønland. Henrik Bo Nielsen DR-imi kulturimi aaqqissuisoqarfimmi pisortaavoq. Piviusulersaarusiallu aallakaatinneqarneranut akisussaasuulluni. Kommer til at forandre livet i Grønland for altid. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens. Piviusulersaarullu sooq suliarineqarsimanersoq aperiganni ima akivoq. Vi har jo efterhånden en ret lang tradition for at lave historieformidling. DR-imi ukiuni arlaqartuni ileqquulernikuuvoq oqaluttuarisaanermik imaqartunik siammarterineq. Misilittagaqarfigaagut oqaluttuanik takusassiineq. Soorlu Kong Frederik den niende takunikuuarput. Aamma nunap killeqarfia Sønderjyllandimullu kattuteqqinneq. Taakku aallakaatereeratsigit oqaluttuarisaanermut pingaarutillip tullia suussanersoq isumassarsiorfiginerani eqqartulerparput Kalaallit Nunaat Danmarkillu ataatsimut oqaluttuassartaa sammineqarluarnikuunnginnera. Michael og hans engle gik i krig med dragen. Hans Egede 1721-mi nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikippoq. Taamaasillunilu Ukioq kingulleq tassa 2021-mi Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300-unngorlutik. Tamannalu aamma aalajangerniarnermut isumaqarsimavoq. 2021 var 300-året for, at Hans Egede gik i land. 2021 tassaammat Hans Egedep Kalaallit Nunaannukaqqaarneraniit ukiut 300-unngornerat. Taava oqaluttuarisaaneq ukiuni taakkunani Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu pingaaruteqaqisoq suliariniarlugu aalajangiupparput. Helt fra begyndelsen er der danske mænd og grønlandske kvinder, der finder sammen. Men det er ikke alle, der er lige begejstrede for den udvikling. Så derfor forbyder de danske kolonimyndigheder Uku piviusulersaarutit sisamanik immikkoortortaqartoq suliarineri imaaliallagassaanngillat. Tassami oqaluttuap aallartinneraniit aallakaatinneqarnissaanut ukiut pingasut ingerlasimapput. Siullermik suut pisimasut qanoq oqaluttuarisinnaanerlugit eqqartuiffigaagut. 2019-ip aallartinnerani eqqartueqqaalerpugut. Nangeqattaartuliagut 2021-mi suliagut TV-kkut aallakaatinneqarnissaat siunniussimagaluarparput. Coronavirusili pissutaalluni immiussiniarnerput kinguaattooqattaarpoq. Tassa taamaammat ukioq manna aatsaat piareersinnaasimavugut. Nunarput Danmarkilu naalagaaffeqatigiikkaluarlutik qallunaat nunarput pillugit ilisimasaat killeqartut tusarsaasarpoq. Piviusulersaarullu qallunaat nunarput pillugu ilisimasaqarnerulernissaat DR-imi kulturimi aaqqissuisoqarfimmi pisortamit oqaatigineqarpoq. Henrik Bo Nielsen aperaara piviusulersaarutip suliarinerani tupaallannartut suut naammattoorsimanerai. Jeg tror, jeg blev overrasket over, altså, virkelig mange ting undervejs, men hvis jeg skulle fremhæve et par stykker. Suliarinerani tupaallaatigisakka amerlaqaat. Assersuuteqassagumali taasinnaavara inuit Danmarkimi najugallit Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaat qanoq killeqartigineri. Taavalu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimut oqaluttuassartai uagut ilisimasaqarfigerpiannginneri. Uannut assersuutigisinnaavunga. Oqaluttuarisaanermut tunngasuni suliaqartuuvunga. Kulturimut tunngasunut katersugaasivimmi pisortaanikuuvunga. Kisianni Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaanerannut ilisimasakka annertugisassaanngillat. Tupaallaatigisaanuttaaq ilaavoq Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300 qaangiukkaluartoq Hans Egede suli qanoq oqallisigineqartigisarnera. Hvor stærke følelser der ligger for eksempel i en figur som Hans Egede, og måden Maanna Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300 qaangiutereeraluartut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilumi oqallinnerit tassunga tunngasut misigissutsinik sakkortuunik suli pilersitsisarnera tupigutsaatigisannut ilaavoq. Taakku marluk tupaallaatigisanni marlunni assersuutigisinnaavakka. Qanoq ilisimasaqartiginerluni imaluunniit ilisimasakitsiginerluni paasinarsiartuaalertarpoq oqaluttuarisaanermut tunngasunut suliaqaleraanni. Pulaartorput alla aamma maanga iserpoq Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, tamassa. Qujan. Siullermik Inuk Silis apereqqaalaarusupparput, DR-ip kulturikkut aaqqissuisoqarfiani pisortaq tusaareerlugu. Taamatut tatigineqarlusi DR-imit suleqatigineqarnersi qanoq igaasiuk? Tassa uanga isumaqarpunga DR-ikkut tassuunartaatigut torrallaasut aamma ilisimasakka malillugit, tassami immaqa siullermeertumik taamaattoqarpoq soorlu imaanerusaraluarpoq immaqa DR-ermiut maanga nunatsinni tikeriarlutik immiusseriarlutik nammineq suliaralugu tamaata utertarlutik immaqa ikittunik ikiorteqarlutik nunatsinninngaanniit. Kisianni uagut holderujussuaq aamma nunatsinninngaanniit ikioqataanerput taavalu tusarniarfigineqartarnerput assorujussuaq tassami nuannaarnarpoq aamma soorlu taamaatussatut misinnarluni. Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, illit piginneqataavutit Polaramami. Ilissi suut suliarivisigit? Tassa 2020 aallartikkatta Polarama suleqatigalugu Emilie Hertling Pienaar, uagut taanna Polarama firma imaat ingerlaterparput. Taakku filmiliortartut maani nunatsinni suliaqarsinnaanerluta. Taamaammat taama DR-ikkut 20-mi aperigami qanoq suleqatigiinnersinnaanerluta. Uatsinni soorunami pingaartorujussuugami soorlu projektlederitut tamaasa, holdit tamaasa aamma nunatsinninngaanniit ilaassasut. Taava uagut Polaramami soorlu co-produceringikkaluarluni kisianni suleqatigiittorujussuulluta taava taakku suli filmit tungaatigut sulisut soorlu behind the, bag kamera ilaa. Taakku ilitsersuinngikkaluartoq kisianni soorlu indspilningsleder, runnerit, produktionslederit, taakku isuma aamma isiginnaartut castingit. Ja. Tamaasa. Nipimik immiussisut. Ja, nipit. Imaat. Suliarujussuusimassaaq aamma. Assut. Ingammik aamma ila oqarnerani coronalaani. Suliaq annertoorujussuugami aamma uatsinnut aatsaat misilillugu inuppassuit filmiliortartut suleqatigiillugit aamma siullermik suleqatigiillugit ila DR-ikkormiut anginermi taakku aamma taakku produktioni ingerlattorujussuugami Danmarkimi aatsaat uagut soorlu aallartillutalu holdinissaarlugit kikkuusinnaanersut aamma. Kisianni pikkorittorujussuupput aamma DR-ikkut tassami. Tassa, de er virkelig, virkelig dygtige. Taamaammat iluatsippoq. Naammassivoq. Aamma. Tassa imaattoq, uku kalaallit isiginnaartitsisussat misilitseqattaarnerani ilissi aamma qitiuisi tassani. Suu. Qanoq ippa? Nuann' tassami, ingammik taakku meeqqat pikkorittorujussuugami taanna qanormaa ernimaa. Nå, kisianni tamarmi pikkorittorujussuugami ingammik ila tassami kisianni uanga erni taanna. Soorunami soorlu isiginnaartitsisuttut massakkut maani nunatsinni amerlasoorujussuugamik. Kisianni soorlu ingammik unami statisteqattorujussuugami ilaa. Ja. Taamaammat ilaatigut soorlu inuit 20 ulluinnarni ilaasussaallutik taava ila filmilioraangatta ilaatigut 10 timertarami. Meeqqallu ila taava sivisoorujulluta tassa sulilluta. Kisianni nuanneq, aamma Arne Lars Mathæussen ila. Taava tassa massakkut oqarsinnaanngorpugut taakku immikkoortut sisamat aallakaatinneqareerput, ilissi aamma suliarsi naammassivoq. Illit ulluni qanoq misinnappa? Tulluusimaartorujussuuvunga ingammik, ukiut marluinnaallutik ila coronanalaani immaqa produktion una tallimaapput Polaramami suleqatigiinnikuulluta. Taakku produktion international produktioner taakku ila ikiortaratsigit. Taamatut. Taava tassa produktion immaqa ukiut ila 2021-mi tallimaapput, sisamaapput, Borgen aamma ingerlatipparput. Taanna una aamma Against the Ice. Taamaammat uatsinnut soorunami tulluusimaartorujussuullunga ila soorlu taakku suleqataasut pikkorinnermik. Inuk Silas Høegh, tassa piviusulersaarummi aatsaat tassami suliaqarnerit aatsaat suliaqalinngilatit. Siunissarmi eqqarsaatigalugu immaqa una suliarsi kingulliugunanngilaq. Kingulliugunanngilaq. Aap, tassami, naluara imaat allanut suliaqassaguma sulerissanerpunga. Kisianni imaat tassa eqqarsarusaarpunga suna tullinnguutissanersoq. Kisianni saqqummertussaqarpoq ukiamut, allaangaatsiaraluartumik, kunstinstallation filmi, pinngortitamut tunngasoq. Inuttaqaavinngitsoq, saqqummertussaavoq Nuuk International Filmfestivalimi. Taava taanna aamma soorunami pissangagivaat qanoq, imaattoq, pineqassanersoq, ja. Ja, Inuk Silas Høegh aamma Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Taava Aani Mariamut nuuttussanngorpugut. Aani Maria, Sukutsitaaniippisi? Aap, takusinnaasatsitut Hans Egedep naatitsivigisimasaaniippugut massakkut isikkivigissuaq. Maanilu issiaqatigaakka nunatta oqaluttuarisaaneranut ilisimasaqarluartut. Erika Nielsen Boyd, Daniel Thorleifsenilu. Tamassa. Qujan. Tassa ilissi piviusulersaarummi peqataatinneqarpusi aamma. Daniel, illit qanoq suleqataalerpit? DR isumassarsilluni taamatut eqqarsalerami attesteqarfigaatigut nunatta katersugaasiviani allagaateqarfiani arlaatigut siunnersuisutut inissisimasinnaanersugut, suleqataasinnaanersugut, oqaluttuartuusinnaanersugut, taavalu aamma siunnersorpagut soorlu kikkut inuit attaveqarfigineqarsinnaanersut kikkullu oqaluttuartinneqarsinnaanersut. Ja. Erika, illimmi qanoq peqataalerpit? Uanga siullermik tusagassiortup Martin Brygmip attaviginikuuaanga ima inaarutaasumik allaaserisara Amerikkarmiunut attaveqarneq, attaveqatigisimaneq kalaallit akornanni soqutigalugu. Taava atuariarlugu ima kingusinnerusukkut imminut atuakkiaminnik taanna ilanngunniarlugu aallartikkaluarpoq. Kisianni taava manuskriptiliortunut piukkutileramiuk aperivaanga nassiussinnaanerlugu. Taava atuareeramikkit uterfigeqqippaanga aamma apersorsinnaanerlunga piffissaq taanna allaaserisannik tunngatillugu. Ja. Daniel, tassa piviusulersaarutit sisamanut immikkoortortaqartoq. Ukiut 300 oqaluttuassartarput eqinngangaatsiarlugu oqaluttuarineqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Paasissutissanik katersinialerassi qanoq iliorpisi? Tassa ulluinnarni uagut nunatta katersugaasiviani allagaateqarfiani suliaraarput. Imaappoq Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa imatut immikkut ujartuerujussuanngikkaluarluta ulluinnarsiutigaarput taama oqarsinnaavugut. Una ajornarnerpaavoq uani taamatut oqaluttuarisaanermi saqqummiissalluni. Suunukua pingaarutillit immikkut eqqartorneqassasut. Tassa imaappoq ukua tikkuartornissaat una pingaaruteqarpoq, una pingaaruteqarpoq. Apeqqutaallu taama aallakaatitassiaq suunersoq, soorunami pingaarnersiuineq taanna ajornarnerpaasarpoq. Tassa taakku immikkoortortani sisamanut aggulunnerini aalajangersimasunik oqaluttuarisaanermi pisimasunut tassa toqqaavisi. Toqqaaniarnersi taanna itisilersinnaagukku qanoq pivaa? Tassa siullermik paasivarput sisamaasussaasut. Taamaariarmat piffissat aalajangersimasut sisamat aamma taakkua ukiulerneqartussanngormata. Taamaalilluni nalorninarpallaarunnaarpoq suut qulequttat qaqinneqassanersut. Taama tassami uani piffissami siullermi nalunanngilaq suut oqaluttuarineqassasut taava tulliani aamma. Soorlu taamatut piffissami uani kingullermi soorlu 1950-iminngaanniit 79 tungaanut taanna ingerlasoq. Aamma pissutsit tassani aamma imatut ajornaquteqarpallaanngitsumik aamma toqqarpagut suussanersut. Tassa tusaasinnaasatsinni suliarujussuaq, suliarujussuusimavoq. Maanna inernerit tassa takoqqammerlugit tamarmik aallakaatinneqaqqammersut tassa tigussaasunngorlugit. Takullugit qanoq misigisimanerpa? Ataatsimut taakkua soorunami qiviarneqassapput, qanoq ataqatigiissaarluagaappat qanoq iluatsitsigaa. Una uagut ulluinnarni soorlu siornatigut aamma taamatut peqataasaratta una alutorinersaavarput kalaallit peqataatinneqarlutik, tassami uani suliami ilaatinneqartut, tassa taanna assorujussuaq isumaqarpunga siunissami aamma kalaallit peqataatillugit taamatut ingerlasarnissaa pissusissamisuussasoq aamma. Erika, illit siorna ukiup naajartulernerani tassa attavigineqarsimallutit eqqaavat. Massakkut tassa ukiup affaata missaa qaangiuttut inernerit takullugit Qanoq ippa? Alutooreeqaara aamma soorlu Daniel oqarneratuulli kalaallinik isiginnaartitsisartunut akoqarnera isumaqartorujussuuvoq soorlu oqaluttuarisaanerput kalaallit assilianngorlugu ila paasinninnerusarami taamaammat oqaluttuarisaanermi soorlu arlallit soorlu aatsaat eqiallat, sunaaffa taamaattoqarsimava. Tassami tiguartinnartorujussuuvoq taamatut sanaajanera, aamma sanalluagaanermik torrallassimanermik. Aamma taanna Danielituulli uanga iluarivara assut kalaallit peqataatinneqarnera. Ila oqaluttuarisaanitsinni oqaluttuarisaanerput amerlanernik allanneqarnikuuvoq qallunaat imminut paasinnittaasertut aallaavigalugu. Taamaammat uagut paasinnittaaserput aallaavigalugu oqaluttuarnissarput oqaluttuarisatsinni aamma ila pingaarmat nuannarivara assut. Tassa una oqarnittut ila oqaluttuarisaanerput immaqa tusartareeraluarparput. Kisianni tassa massakkut takullugu, nammineq isitsinni takullugu aamma kalaaleqatitsinni oqaluttuarineqartut tassa eqqaavat. Immaqa tassuuna aamma iluaqutaasimassaaq uanga immaqa kingulliarsuilluunniit eqqarsaatigiinnarlugit immaqa oqaluttuarisaanitsinni iluamik suli paasisaqarsimanngitsunut tassa paasinartorujussuanngorlugu suliarineqarsimanera. Maluginiakkanik aamma inuusuttuunnaanngillat kisianni aamma uinnaligu ukiut tamarmik apeqqutaanatik oqaluttuarisaanermut uiallattorujussuupput, qaammarsarneqartorujussuupput. Soorlu una isiginnaagassiaq qallunaat Kalaallit Nunaanni paasimasaqarnerinissaanut sanaajuvoq. Kisianni aamma malunnartorujussuuvoq kalaallit uagut nammineq oqaluttuarisaanitsinnut ilisimasaqarnerinissatsinnut aqqutitsialarujussuusoq aamma torrallataanermik. Ja, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Tassa Pikki pulaartussavit tulliit isereersimassajunnaarsipput. Iseriikatapput tassa aajuna Lars Mathiussen aamma Varna Marianne Nielsen tamassa aamma inuugujoq. Tassa piviusulersaarummi takusassatsinni Kimiuna Manutoorlu taama taaguuteqarpusi. Siullermik piviusulersaarummi Lars illit massakkut piniartuuvutit. Taavalu illit Varna piniartumut paniullutit. Lars illit piniartuullutit piviusulersaarummilu aamma piniartuugavit. Tamanna ilinnut nutaajusimagunanngilaq. Aappi. Tassa paaseqqaarakku ima pappiliartaalu misissuataarlugu akuerissallunga aalajangernikuuvunga. Taavalu sivitsoriartornerani paasiartorlugu aappi uannut naleqqulluinnartuusoq, uannullu nutaajunani kisianni alutornartorujussuuvoq taamatut ittumik suliamut peqataasimanngitsoornarluni misiliilluni alutornaqaaq. Siullerpaamik taama peqataalluni qanoq ippa? Pissanganarpoq. Suliaq takornarlugu, aatsaavissuaq misilillugu. Eqqarsaatersornartorujussuuvoq. Ima oqaasissat innaqatigisarpara atuagassaq oqaaseriumaakkakka itertarpunga aamma qarasanniittut tassa allamut saappiassanata inuunerput tamaat tiguaqqagaa suliarinerata nalaani alutornaqaaq. Varna illit isiginnaartitsinerup silarsuaa aatsaat misililinngilat. Kisianni una piviusulersaarut peqataaffigalugu qanoq ippa? Allaaneroqaaq taavalu aamma Larsi oqaasii malillugit tassa ulluinnarpoq tiguaqqavara piffissami tassani. Ja. Pissanganarpoq nuannerluinnarlunilu. Taavalu taakkua imaattoq. Suleqatigisagut aamma sullarinnermut suut tamaat qanoruna. Assut paarilluarpaatigut taavalu sullilluarluta sullilluarnissatsinnut qanoruna. Paarilluarluta ingerlalluarlutalu, ingerlatilluarluta. Tassa ilissi peqataaffigisassinni aamma niuertukkut Hinnarikkut allallu Ispinnikkut tassani takuagut. Imaat Qallunaat Nunaanninngaanneersuni isiginnaartitsisartunut suleqateqarluni qanoq ippa? Aperivara niuertoq. Alapernaaffigalugu imaat sungiussisimarpasissorujussuummat nungeriarakku ilinniagaqarsimanersoq tamakkununnga tunngasumik. Taava oqarpoq aappi annertuumik ilinniagaqarfigisimallugit isiginnaartitsisartuuneq. Taava taamaariarmat oqaloqatigisarpara Imaat filmiliortinnissatsinni qanoq ilioruma pitsaanerunersoq, siunnersuutissaqarnersoq isikkoq. Aalaatsit kisianni piumasaqarfigalugu ataatsimik nuannarilluinnakkanni aamma nammineq akuerisaanik. Tikiuppat uanga ingequsussaagakku kisianni issiavissaqartinnginnakku. Takuara. Oqarfigivara taanna ataqqissagaa uanga kunngeqarfinnut pulaartussaammat. Varna illimmi taakkua suleqatigisassat qanoq ippat? Nuanneqaat, ii, misilittagaqartuunerupput, kisianni allatigut aamma soorlu nunarput misilittagaqarfiginngilaat. Taannartaa malunnarpoq alutornarluni aamma tassami takullugit isiginnaartitsisartut nunatsinni sungiusimanngitsut. Ii. Arlaatigut immaqa aamma nuannersortaqarsimassooq taannartaa. Tassa. Soorlu piareersarnissinni immaqa illalaartarsimassuusi aamma akunneratigut. Ii, tassa taamaappugut. Taavalu aamma piareersarnerujorujussuit ila taakkununnga pissagaanni pitinnata atilersoriartoqqaartussaallutalu, tanitsikkiartulaannguartussaallutalu, illit nujaasaqarlutillu, sorpassuit. Uagut piffissaq taassuma nalaani kakiorneqannginnama aamma kakiornikka tamarmik tarriseqqaarlugit ilaavunga. Nå, ja. Tassa nunatta oqaluttuarisaanerata taamatut takussutigissianngortinneqarnera assiliartalerneqarnera ilissi silarsuassinni tassani peqataaffissinni. Qanoq ingaasiuk taamatut piviusulersaarusiortoqarnera? Isiginnaarlugu paasisaqarnartorujussuuvoq imaat nalunngilaareeraluarlugu oqaluttuarisaaneq atuakkatigut. Nutaartaqartorujussuuvoq uanni. Aammalu alutornarluni. Ja. Kisianni uanga inuttaaffigisanni tassani Imannutuup inuunera ukiut unnorujut uanni siusinnerusukkut inuusimasoq ilisarnartortaqarami soorlu ullutsinni aamma taamatut suli inuusoqartoq soorlu. Alutornartorujussuuvoq oqaluttuarisaanerullu ilaatigut suli 1700-kkornisartaa tupaallaatigisanni sakkortunaarpara. Isiginnaarnerani inuiaqatigiit marluk imminnut naapinnerat oqittuinnaasimanngilaq. Nersunaqaat. Uterfigeqqissavassi. Tassa arfanniat 1700 qiteqqunneranni nunatsinniittarnerat nalinginnaasimavoq. Taamaattoq qallunaat angutit kalaallillu arnat naapittarsimanerat iluarineqanngikkaluartoq tamanna uniffigineqartarsimanngilaq. Tunniussaa nuannarivippat? Aap, kusageqaara. Aamma angut taanna nuannaraajuk? Uatsitut inuuneqalersinnaanngilaq. Aap, ataata, nalunngilara. Qanoq ippa imminut takoqqilaarluni? Alutornartorujussuuvoq aamma nukittoqutiminut ilannguppoq ima paniinnaliunera. Imaattoq, soorlu panimma imaattoq. Uatsinnut inooriaatsitsinnut pulasinnaanngitsup qaninniarnera isaasalerlugu. Imaattoq, taamanikkut eqqarsarnarsimassaqaaq. Manutooq naammagittartorujussuusimavoq. Kisiannili akuerisariaqarlugu inooriaaseq allanngoriartornera aamma. Manutooq taamaalilluni inuunerup ingerlarnani malinnaalluni naak immaqa oqimaatsorsioraluarluni, Nunamini inoqatigisinnaarpianngisaminik ningaajusartaarniarnerpoq imaluunniit ningartaarniarnerpoq. Nersunarpoq, kisianni naammalu atorpaa. Ja. Tassa piviusulersaarut sisamani immikkoortui tassa tamarmik takutinneqareerput. Qularnanngitsumik aamma ilissi peqataagassi allat aamma peqatigalugit. Inuit qanoq qisuariarsimappat? Maani tassa nuannersorujussuarmik qisuariarput uannut, ja. Alutorsarsimappullu aamma naapitsiuvunga ima oqartoq. Soorlu nalunat ila qungujukkikkit ilamimmi takoreerakkit. Ja. Taamatut. Nuannersorujussuuvoq. Lars, illimmi inuit qanoq ilinnut qisuariarpat? Qisuariartuni malunnarnerpaavoq Najanga isiginnaartitsisartuusoq sunammineq. Imaat alutoralugu. Aamma taamatut inoqataanera misiliineralu. Assut nuannaarutigigaa malugivara. Taanna malunnarneruvoq kisianni aamma allatut tiupput alutoralugu. Immaqa takorloorsimanngisaannarlugu imaat Larsi taamatut suliamut ittuumik peqataanera alutoralugu soorlu aamma nuannarigaat. Malugivara. Immaqa aamma paasiniaalaartarsimassapput sumiuna immiussisusi. Tassa taamaappoq. Apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigineqartarput. Ila suliaq kusanaqigami, nuannersorujussuugami. Aammalu ullutsinni taamaattut suliat akuttoqigamik sumi immiussinneqarsinnaaneri. Ila pikkoreqigamik suliaqartut. Varna Marianne Nielsenimut, Lars Mathiussenimut, qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Tassa Ane Mariamut saattussanngorpugut. Tassa takoqqammerparput maani qallunaat kalaallillu tassa aappareeqqusaanatik. Iluarineqarpallaartarsimanngillat. Kisianni tassa unitsinneqartarsimapput immaqa naalagikkujoortarsimapput. Erika, pissutsit taamanikkut allanngoriartornerit qanoq tiguneqarsimappat? Kalaallinninngaanniit imaluunniit qallunaaninngaanniit? Aamma kalaallininngaanniit. Kalaallininngaanniit. Kalaallininngaanniit soorunami taamani ila aappareeqqusaanngillat inerteqqutaavoq 1782-imilu inatsisinngorsimavoq, aappareeqqusaannginneq kalaallit arnartai Europamiunut angutinut meeqqioqqusaanngillat, aappaqaqqusaanngillat. Sukannertorujussuullutillu aamma taamanikkut soorlu arnaq unioqqutitsisimappat, uersaasimappat, qilertaajartarpaat ilaa pillarlugu, kanngisaarlugu. Taamaammat akueriminaatinneqartarsimasutut isikkoqarput ila takusinnaavakka. Kisianni qallunaaninngaanniit soorlu taanna inerteqquteq malitsinniarneqarneruppassutoq. Ila uersakkamik amerlammata, kalaallininngaanniit akuerineqarsimasut pasinnerummat. Tassa eqqaava taanna kalaallit arnartai ilaatigut pillarneqartarsimasut qilertaajarlugit. Qallunaaniimmita taamatut allanngoriartortoqarnera qanoq tiguneqarpa? Inerteqqutigisorujussuuaa qallunaat kisianni aamma kalaallit arnartai immaqa pinneqimmata, uersartarneq nalinginnaassimaqaaq atorfillit nuliaqaraluarlutik aamma arnanut kalaallinut uersartarsimapput. Soorunami aamma ila ukua ingammik immaqa upperisarsiornermi suliallit kusanaatutut tigusarpai ila kanngusaarutiullugu imaat isiginerluillutik. Tassa Daniel, taamani tassa ineriartorneq aallartipiloortutut immaqa taaneqarsinnaavoq. Sorsunnersuullu aappaa, tassa aamma nunatsinnut allannguuteqarujussuartumut, matoqqagaluartumut, nunarsuup sinneranut ammaavoq. Tassa Danmarki taamani tyskinit tiguagaammat Amerikkarmiut nunatsinnut tikipput. Soorlu ilaatigut aamma niuernik ammaasoqartoq silarsuarmi allanut. Tassa Danmark matoqqagaluarluta sorsunnersuup aappaanut tikittartut qanoq sunniuteqarsimappat? Kalaallit, soorlu oqaatigereerpara matoqqavissimavoq nunarput. Kisiannili sorsunnersuarmi nunarsuarmioqatitsinnut ammartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq taanna. Nutaarpassuit, taavalu aamma nioqqutissat, inuit allat, taavalu aamma puigorneqassanngillat portugiit aamma tamaat tikittarput aalisakkanik aallerlutik, inuiaat assigiinngitsut takusanngisatik, qallunaat kisiisa takusaraluarpaat. Inuiaat allat tikittartut Taamaalillunga aamma ilisimasaqarfigilerpaat inuunerallu aamma ammartutut ippoq. Nutaarpassuit filmertalerput ila petroleum, nutaarpassuit takkuttut soorunami aamma eqqarsartarnermut, inooriaatsimut aamma allannguisorujussuupput, sorsunnersuut nalaat. Uku niuertarnikkut eqqaallatsiarpata aamma soorlu imaattoq nioqqutissat nutaat takuneqarput. Erika, illit tamanna aamma ilisimatusarninni misissuiffiginikuuat. Kalaallinit-una uku nioqqutissat suut nutaarsiarineqarsimasut? Ukua Danmarkiminngaanniit ila kisianni arfannianut niueqqusaanngillat, allamiunut niueqqusaanngillat, kisianni ima handlip niuerutai kisima pissarsiarisinnaanikuuai. Taava sorsunnersuup aappaani Amerikkarmiut tikipput, sukkulagitit, ima aamma imigassaq tusaamanarput, imaattoq neqeroorutigisaraat. Cigarettit allanartut, tupatortarnikuullutik cigarettit, tyggegummi, aamma katalogeqarami allatsitsisinnaallutik suna tamaavia pisiarisinnaanngorlugit, ila silarsuaq ammarluni aamma soorlu arnat kjole, imminut mersorlutik atisaqartarnikuullutik kjolenik naammasseriikkanik allatsitsisinnaallutik kimmikkaanik, nujarissaatinik, taavalu nipilersuutinik, raatiuni pissarsiortorput. Nipilersuutit aamma nuannarineqartorujussuullutik immaqa Elvisikkut taamanikkut peruttulermata. Ila silarsuaq nuannersoq nutaaq ammaanneqarpoq taamaalilluni. Taava immaqa Elvisimut qittatikuttoortarsimassapput. Ilimanaq tassami qititsitsisarsimapput Amerikkarmiut. Kisianni sukannersimmat attaveqatigiinnissaat taanna inerteqqutaalersimavoq qittatsitsisarneq. Kisianni aamma qittatsitsisarsimapput immaqa aamma arnartaat ima suniarserilaarlutik. Ja. Tassa piviusulersaarummi filmiliornerup silarsuaani aamma misilittagaqanngitsut. Uani nangeqattaartuni sisamani aamma peqataapput. Taakkununnga ilaapput Jens Poulsen, Peri Fleischerilu. Taakkulu Pikimut pulaarlutik piareersimassajunarsipput. Ilanngutassiaq taanna uku pulaartussatsinnut tunngasoq atuagaq takulaariartigu. Danmarkigooq tyskininngaanniit tiguagaavoq. Taava qanoq uagutsinnut sunniuteqassava? Naluara. Jaapajuk. Tassa pulaartugut aajuku Jens Poulsen aamma Peri Fleischer tamassa. Qujan. Qujanaq. Piviusulersaarusiami isiginnaartitsiartut allat sivittajaamik peqataasut kisianni ilissi aamma oqaaseqarpallaanngikkaluarlusi peqataavusi. Qanoq ippa taamatut siullerpaamik peqataanersi immaqa Jens Erik? Tassa pissanganartorujussuuvoq. Aamma eqqarsarnalaartorujussuuvoq ila ukua filmiliaritinnermi qanoruna ileqqilersissasugut. Ila immaqa qanoruna uanga ileqqilersissasunga tassani. Sugguuna qanoq ittut inissisimassuunga. Ila tamakkua eqqarsarnartorujussuupput, oqaasertaqarpallaanngikkaluarlutik. Peri illimmi qanoq misigivit aatsaat siullerpaamik misilillugu? Uanga nuannivallaarpoq. Ima soorunami aamma soorlu Jens eqqaarigai taakku qanormita iliortarpat, takorlooruminaatsikuulaarlugu. Kisianni aamma uanga soorlu oqaaseqarnerusussaagaluarlunga tassani, soorlu eqqartorneqareerpoq ila corona aamma peqqutaaqataasumik sceneqarnerusussaagaluarlunga taava taannaraannannguaq scene atuanera. Taannaannagaluartorluunniit pissanganarami aamma. Ilitsersuisut qanoq ilioriassanersut soorlu. Aamma taanna soorlu vinkili ila allaminngaanniit imaattoqattaalaaramikku, soorlu tassani uanga immaqa uanni ila atuavunga, tunuaninngaanniit filmiliorput taava aamma sanianinngaanniit taava aamma Ja, uteqattaarilaartorujussuuvugut. Assigiinngitsut vinkilininngaanniit. Vinkili taakkua allat ilaarpigaangata, qanormaanna inissisimavugut ila tamakkua. Eqqarsarnilaartorujussuupput. Eqqaaniarnartorujussuupput. Tassa massakkut aallakaatitaq imatut immikkoortuni sisamani agguataarneqareersimasoq naammassivoq. Naammassineqarnera qanoq misigivisiuk? Attortinneqaaq assut ila aamma soorunami ilisimasaqaraluarpunga aamma assigiinngitsunik pinikunik aamma atuartarnikuullugit ilisimasaqarfiga kisianni taamani filminngorlugit takullugit aamma taanna misigisaq allaavoq, atuarneraninngaanniit. Allaaginnami piviusuunerusulluni misinnartoq. Per Illimmi. Uanga, qanoruna ila taamatut filmilioqattaarnitsinni takorloruminaalaarnermi qanoruna naammassilersoq. Kisianni tassami torrallassimaqaaq. Suu. Torrak. Tassa Jens Jørgen Poulsen aamma Peri Fleischer qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagassi. Taava massakkut ilanngutassiamut, imaluunniit ilanngutassiamik takusaqassaagut Ilinniarnertuunngorniarfimmeersut ilaasa. DR-ip piviusulersaarusiaa malittarilluarsimavaat nuannersikkaluaannarsimallugulu. Gymnasiami atuartut ilinniartitsisuallu anitsiarlutik silagissioriartut naammattoorakkit aperaakka TV-kkut piviusulersaarusiaq Historien om Grønland og Danmark isiginnaarsimaneraat. Malinnaaffigivakka. Aap. Affaa nukillippakka. Isiginnaarusaarpakka. Piviusulersaarut malittarilluarsimarpasimmassuk aperaakka qanoq isumaqarfigineraat. Saqqummeqqaalermat isiginnaagassiaq siulleq. Pissangavunga susoqassanersoq tassa. Torragivara saqqummiunnera torrak, paasisaqarnarpoq. Isumaqarpunga torrallataasoq, inuttalersorlugit immikkut, pisuusaartitatut inuttat takutillugit ilisarnartorsiulaarlugit aallakaatitsinera torrallataasorivara. Aatsaavissut aallakaatitassiami taamaattumik takuvunga nammineq atuarfimmi pinikuunngisagut, taava aamma nammineq GUX-erlunga qamani atuartuullunga Kalaallit Nunaat iluamik pisinnaannginnatsigu. Nunatta oqaluttuassartaata GUX-imi sammivallaartarsimannginneranik Fritzap oqarnera uterfigissavarput. Namminersornerulernerminngaanniit. Johannessi oqarpoq aallakaatitassiaq torrallataagaluarluni apeqqusernartoqarsinnaasoq. Soorunami imai, aamma apeqqusernartoqarsinnaapput. Soorlu sunik? Soorlu imaasa ilai, tamakku najoqqutai taakkua atuakkiat tamarmik danskit isaanninngaanniit isigalugit oqaluttuarisaaneq annertunerpaaq pineqarami. Nunattalu oqaluttuarisaaneranik ilisimannilluartut atuakkiarisarsimasaat najoqqutassaqqissinnaagaluartut Johannessi oqarpoq. H.C. Petersenikkut Hans Horningikkut Kalaallit Nunaat pillugu atuakkiaat najoqqutaralugit. Aamma allatungaateqarput ilisimatusartut arlalinnik. Taakku aamma najoqqutarineqarsinnaagaluarput. Oqaluttuarisaaneq tassani kalaallit isaannik isigalugu. Aamma taanna qiviarneqarsinnaasimassagaluarpoq. Nunatta oqaluttuarisaanera Fritzap oqarneratut GUX-imi samminissaa killeqareermat aallakaatitassiaq paasisaqarluarnartoq. Pissutigalugu ilinniartitsisugut Danmarkiminngaanneeramik Kalaallit Nunaallu ilisimasaqarfiginagu taava tamakku pinikuunnginnakkit torrappoq taamatut aallakaatitassiliorsimasut. Ukiuni 300-ni nunatta Danmarkillu attaveqatigiissimanerat immikkoortuni sisamani sammineqarnera Kajap nuanneraluartiinnarpaa. Taava immaqa takunerusinnaagaluarpoq. Soorlu isiginnaarlugu nuannarigakkit aamma isiginnaarlugit Kalaallit Nunaat sammineqarnera isiginnassallugu. Ilumut amerlanerusariaqaraluarput. Aa. Aaqqissuunnera torrappoq ukiut 300 timinut taakkununnga naleqqussarnera. Isummani torragivara. Piviusulersaarutip isiginnaartitsisartunik inuttaqartinneqarnera aallakaatitassiat soqutiginarnerannut annertusaataasoq Johannesi isumaqarpoq. Aamma isigisaq aamma pingaaruteqartarami ila taakkunani isiginninneq toqqammavigalugu isiginnaarneq nalilersuinerlu. Atuakkaminngaanniit nalilersuinerminngaanniit allaanerugami immaqa paasisaqarnarneruvoq isiginnaagassiat suliarineqarnera. Isiginnaartitsisartut aamma pikkoreqqaat. Historiamilu. Kimmernaq Kielsen, piviusulersaarusiornermi ilitsersuisumik ikiuuttoq, taavalu aamma Aggu Lyngemut nuliatut inuttaasoq tamassa. Qujanaq. Ja. Tassa piviusulersaarutit takutinneqareerpoq. Qanoq masinnarpa? Pikkunaqaaq ingammik taamatut sivisoorujussuarmi piareersarnermi suleqataanikuulluni. Una isiginnaartitsisartutut sulinera annikinnerpaajuvoq uani isiginnaagassiami. Tassani aperineqarama inummut ikiortaarusunnersunga sulineq aallartippoq, pikkunaqaaq, ilikkagaqarnaqaaq, aamma pissarsiaqarnaqaaq, uku suliarpassuit allat saniatigut immiussinermi aamma aqutsisunngoriasaarlunga taamatut pularaamooqarneratut ila kalaallinik taamatut holdiliornikuugamik taamaalilluta sorpassuarnik ilikkagaqarpunga. Immaqa aamma isiginnaartut paaserusussuaat illit pingaarnertut suut suliarisimanerit? Tassa inuup ikiortiatut ilitsersuisoq. Taava tassani soorlu aallaqqaammut isiginnaartitsisartut suleqatiginerani ukua oqaasissai tamaasa nutserpakka. Ja. Pissutigalugu aamma isiginnaartitsisartooriarama nammineq taava nalunngilarput isiginnaartitsisartumit isiginnaartitsisartumut oqariartaasut assigiinngitsut kisianni isumaata assingata iluani taakkua oqaatiginissaat tassani suleqatiginerani nutserisuuvunga maanusimi. Taavalu uku aamma qallunaat isiginnaartitsisartut oqaasissai nutserlugit tamaasa taava ilinniartillugit aamma tassani. Qallunaat aamma ilinniartillugit? Suu, peqataasut, ja. Peqataasut kalaallisut taakkua Hans Egede, Poul Egede kalaallisut oqallattaarnerat. Taava taanna saniatigut immiussinermi maani nunatsinni indspilningslederi aqutsisutut taanna immaqa unamminarnerpaajuvoq ilikkagaqarfiginerpaajullugulu imaappoq uku afsnit 3-mi 4-milu silami immiussat, illup iluanilu immiussat taakkua immiussinermi aqutsisuuffigaakka. Taava, ja, tassa taakku. Oqariaravit unamminartoqalaarsimassaaq suusimappat? Tassami ilaa Pippi Langstrømitut eqqarsartariaaseqartariaqartoq una misilinnikuunngilara taava pikkoriffigisariaqarpara. Taava tassa taanna aamma ila tatigineqaratta taamatut peqquneqarpugut taavalu nangiarnalaaraluarluni kisianni. Ilaatigut ingerlanitsinni imaannarluni naa sooruna ima aamma taava akuersaarisuuna taamatut immiussinermi aqutsisuuniarlugu kisianni naammassippat tassa taanna misigissuseq soorlu. Iluatsippoq taava ingammik isiginnaarlugu massakkut katitereernerani aamma pikkunaqaaq. Tassa isiginnaartitsisartut qanoq suleqatigivigit? Tassa taamatut inuup aggersartarpaa taava, tassa minullu aggersarpugut soorlu suleqatiginerani ilaa uku nassuiaatilaarlugit inuk susoqarniarpaa, manusit pereertarpaat, imatut naapeqatigilaarlugit taava immiussinissamut piareersimanerusarput taava ila sivikitsuaqqamik piffissaqartaratta soorlu scenerujussuit immaqa halvanden time iluani immiutipallattarpugut taava scene tullia taamatut ulloq sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq. Aamma saniatigut Danmarkimi uku immiussinerit ilaat peqataaffigaakka kalaallisut oqalunnertaani landsrådsscenit assigiinngitsut, Hans Egede illup iluaniinneri kuppertut tassani aamma kalaallisut oqalunnertaani peqataavunga ajunngitsumik oqalunniassammata. Torrak. Tassa uterfigeqqissuatsigit massakkut ilanngutassiami tassa takusaqassagatta. Tassa piviusulersaarummi peqataasimasoq isaasalerlugu pulaartorissavarput. Taassuma apersornera ippassaq immiupparput. Kinamita? Piviusulersaarummi peqataavoq Asger Helager, 13-inik ukiulik. Masappoq. Puisi. Puisi. Taannaavorlu uani takusinnaasarput Hans Egedep ernera tassalu Poul Egede. Hvad kalder de vand? Imeq. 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 Piviusulersaarummi maluginiarneqarsimassaaq Asger tassalu uani Poul Egede kalaallisut oqallattaasoq. Palasi. Palasi. Vi fik jo tilsat nogle replikker på en lydfil, hvor jeg så hørte dem igen. Piviusulersaarummi oqaasissakka qarasaasiakkut nipinnngorlugit nassiunneqarput. Tigugakkit uteqattaarlugit tusarnaarpakka. Oqaatsillu ataasiakkaat sungiusarlugit. Aallaqqaammut oqaasissakka takisoorujussuupput. Naalisarlugit tulluarsarneqarmata uteqattaarlugit ullormut arlaleriarlunga sungiusarpakka. En gang om dagen, mindst, så de kunne sidde lige i skabet. Ataatama paniit kuisissinnaagu taava naassanngitsumik inuuneralissaaq. Asger Danmarkimi najugaqarpoq angajoqqaavilu tamarmik qallunaajullutik. Asger kalaallit oqaasiinit ulluinnarni tusaasaqartuunngilaq. Taamaammat Asger aperaarput kalaallisut oqalunniarneq sapernarsimanersoq. Ja, det var det. Især nogle af udtalelserne, hvor man skulle Aap, sapernarpoq. Oqaatsit ilaattaaniarneri ilungersunartarsimapput, nipillu ilaattaanissaat ajornakusoornarsimallutik. Kalaallit oqaatsitsinnik ilinniarneq kisimi unamminartuusimanngitsoq Asgerip ilanngullugu oqaluttuaraa. Jeg fik et kajakkursus et par måneder før i Danmark. Immiussinnginnermi qaammatit arlallit sioqqullugit Qallunaat Nunaanni qajartornissamut sungiusarneqarpunga. Kinngusaqartarnermullu periutsinik pikkorissarneqarlunga. Immiussileratta qajamiippunga, piviusuusaartitsillutik kinngussaartittuusaarpaannga. Immiussinermili kinngusaqartarnermik misilittagalik atorneqarpoq. Naggataatigullu. Jeg vil bare sige mange, mange tak for at have arbejdet sammen med jer alle sammen, og I er nogle vanvittigt søde mennesker. Asgeri taamatut qujassuteqarpoq. Taamatut qujaniarnera qanoq tusarlugu? Tusarluarnaq, inequnaq, aamma pikkorivissorami, assut. Uku tupaallannartut taanna tusarlunga immiunnikuullunga oqaasissai taama pikkoritsigimmat. Soorlu aallaqqaammut eqqarsaraluarpoq takisoorujussuarnik oqartittarniarlugu kisianni amerlasuut tusarpakka. Soorlu kingorna takugut, naa, kalaallisut aatsaat oqaluttuut, immaqa oqalussinnaareerpaat, taamaammat pikkoreqaaq. Ja. Ja. Taava soorlu assersuutigalugu Asgerimut sungiusaasussanngooq qanoq iliorpit? Naamik, tassa taakkua manuskripti, ila nutserneri, uku oqaasissai, ila nutseriarlugit, taava tassa oqarpoq Hans Egede, Troelsi Asgerilu taakkua oqaasissai immiuteriarlugit mobiilinnut, taava nassiuttarlugit. Taava ilaatigut apeqqutissaqarpata uteqattaalaarlunga oqaloqatigiilluta, ilaatigut manuskriptiliortoq, una ajornarpallaarpoq, taava soorunalimi aamma oqaasissai tulluartussaagamik, ila naalisartariaqartarneri taakkua. Kisianni isumaanut ajoqutaanngitsumik. Ajunngitsorujussuaq aamma tunniusimanermut uku nuanneqaat suleqatigalugit taamatut. Tassa imaattoq oqamisaarputit aamma tassa ilitsersuisumik ikiortaasimallutit aamma tunuani suleqataaneq. Taanna tassami isiginnaartiteriaasilli misilittagaqarfigilluareerakku. Taamatut misileeqqaarnerit taariikkanneraluarpat pikkunarsimasut kisianni paasiviuk isiginnaartitsineriinnaanngitsoq aammalu allanik suliaqarsinnaallutit? Suli ilaana tassa taanna ilitsersuisutut taakku sulinerit, tassami isiginnaartitsisarfiup silarsuaani taakkua ilisimasaqarfigereerluarpakka kisianni TV-mi suleriaaseq allaagami. Ila soorlu inupparpassuit piffissakitsuaraq piareersarluaqqeqqissaarsimaneq pissutigalugu ukua tiimialunnguit iluanni suna tamaat iluatsittariaqarpoq immaqa ukioq ataaseq sinnerlugu piareersagaq. Ja. Uani massakkorpiaq aamma akisoqigami TV-liorneq. Taamaammat filmiliornerup silarsuaa uannut nutaajulluinnarlunilu, aamma tassami. Imatut misigisimavunga aatsaat aallartikkiartuaarlugu tassunga aamma pulajartoq. Kisianni isiginnaartitsini taanna soorunami orniginarnerpaajuara. Ja. Tassa aamma isiginnaartitseqataaninni Aggulunngimik nuliaavutit. Ja. Taamatut peqataanerit tassani qanoq ippa? Nuanneqaaq. Nuannarivippara uanga taanna TV-mi filmimilu isiginnaartitsineq allaanerugami ila isiginnaartitsisarfimmi misigissutsigut pavunga tunuanut nilliangajaannarlutaluunniit takutittarput. Kisianni TV-mi piviusorpalaarnissaq taanna allaanera nuannarisorujussuuara sallaannerulaartumik. Nalinginnaasumik ulluinnarsiorpalaartumik taanna takutitsineq assut nuannareqaara. Ja. Tassa massakkut ilanngutassiami tassa takusaqassuugut Agguliungi Qeqertarsuatsiaani 1899-imi inunngortoq landsrådimi politikeriusimavoq. Folketingimi kalaallini siullersaalluni ilaasortanngorsimalluni. Agguliungi aamma taalliortuullunilu atuakkiortuuvoq. Atuffitilaassavakkit. Qaa. Illorpassuit uiuleriit sakornatigut ujaqqanik qallersukkakkut timmulaallarput. Aqquserngit sinaat tamarmik qullilersugaapput. Inuusuttut atisarissut qiimallutik oqallittut naapittarpaat. Cykelertut, pisuinnartut, qaqutigullu biilertut takussaapput. Allaanngivippoq København eqqartorit. Aap, una eqqartugara tassaavoq Godthåb 2021. Atuffateqqinnga. Pulaartoq nutaaq aajuna Inunngooq Petrussen, tassa piviusulersaarummi Agguliunngitsoq inuttaaffeqarputit tamassa. Qujanaq. Tassa aatsaannguaq aamma pulaartorput Kimmernaq Kielsen, tassa Agguliunngimik nuliaasoq, isiginnaartitseqataasoq, qujanaq takkussinnaammat. Inunnguaq, tassa nunat oqaluttuarisaanerani pingaaruteqarluinnartumik inuttaaffeqarluni qanoq ippa? Tulluusimaarnartorujussuuvoq, aamma misigisaq una immikkuullarissorujussuugami. Taavalu pingaartumik aperineqarluni Agguliunngiusaartinneqarusussinnaanersunga soorunalimi nangaanngivillunga misiliivunga assut pilerisullunga. Aamma inuttaa imaannaanngitsuugami. Taava qanoq sungiusarsimavit? Tassa taakku pappilissat nassiunneqartut atuaqattaarpakka. Taava ulluinnarni eqqaamaniallaqqissorsuunnginnama assigiinngitsunik eqqaamasaatiga ilaatigut pitsaavallaarsinnaannginnami. Taava uteqattaangaatsiarpakka panigalu marluulluta, sungiusarfigisaqattaartarpara paniga. Aappi. Taava isummersortilaartarlugu. Ja, ja. Taava Agguliunngi tassa inuttaaffigisussanngorakku qanoq pissuseqarsimanersoq, qanoq isillugu paasiniarsimaviuk? Tassa ilisimalaarlugu kinaanersoq, atuakkiaalu atuareernikuullugu. Taava arlaatigut takusinnaareerakku, arlaatigut uagut inuttut Agguliunngi tarrarsorfigisinnaallugu inuttut. Suliarisimasai assersuutigalugu erinniortuuvoq, taalliortuuvoq, ilinniartitsisuuvoq uangalu aamma ilinniartitsillattaartarlunga ilaatigoriarlunga. Taavalu pingaartumik politikkikkut aamma Inatsisartuni suleriarama ulluinnarni ukiorpaalunngortut politikkikkut suliaqartuullunga. Taamaammat Aamma pikeriarassi, inuttut ilisarisutut misigivunga. Ja. Kinaassusaanut. Taava tassa imaattoq apeqqutigivat qanoq inuttaa pissuseqariassanersoq. Ilaarniartussagakku ataqqillugu inuttaa tassa inuk Kimmernarlu ikiortigilluarnikuuakka. Apersortarlugit qanoq iliorsinnaavunga, qanoq pissuseqarpa. Tassa taannartaa nuanneqaaq. Ja, ja. Taavami immiussinertaqangaatsiarami ilissi peqataanersi. Isiginnaartitsinertaa taavalu immiussineq qanoq ippa? Nuannaarujussuarpakka assut. Qangalili misilikkusuttarnikuugakku taamatut filmiliortillunga. Isiginnaartitsillattaalaarnikuuvunga siornatigut. Kisianni filmiliortilluni taamatut suliaqarneq, Pilerigisuaannarnikuullugu nuannaarujussuarpara assut. Tassa filmiliortilluni taava aamma taanna uteqattaarinerujussuaq taava processi suna tamaat naammassillatsiarnerani inuppassuit sulisut. Ja. Proffiusorujussuullutik taamatut suliaqapallattarnerat nuannersorujussuuvoq takullugu. Ja. Nuannaarujussuarpara aamma misileqqikkusunnaqaaq. Aamma immiussani assigiinngitsunik nikeqattaarnersi alutornaqutigivaa soorlu asimi angutit sungiusartut timersornermut tunngasut. Arlaatigut aamma nuannersortaqarsimassaaq taamatut immiussinissinni. Ilaanni tamaat isigalugu alutornartorujussuuvoq assigiinngitsunik misiliitinneqartarluta, arsartitsisuusaarluni. Taava soorlu, ja, tassani arpallutik imaattoq sungiusartittuusaarpakka. Ja. Ilumoortumik tassa arpaqattaarput uteqattaarujussuarlutillu. Aamma naggataatigut ilumoortumik tassa takugassi ila anertikkartut tassani. Tassa ilumoortumik anertikkavipput. Taavalu imaattortikkakkit. Ja. Aamma ilumoortumik tassa taamatut uteqattaarujussuarlugu filmilioqattaarlugu. Naggataatigut paasinartumik aamma qasusukkassaappoq naggataatigut. Aamma immaqa eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq, Aggu Lyngitut inuttaaffeqaravit ukiup ingerlanerani qiinikkiartuaarnitit, imaattoq. Isiginnaassi piviusulersaarummi takuarput. Qanoq pinerpoq isiginnaarnerani allaanngiinnamik tassa illit Aggu Lyngivik. Qanoq tassa iserluarfigisimagaarakku taamaappa? Aamma isikkunniikkunarpoq annertuumik. Ja. Taannartaa. Kisianni aamma nalunnginnakku aamma inuttaasoq arlaatigut paasisinnaallugu anguniagaalu, ja, takorloorsinnaallugit uangalu aamma imminut tarrarsorfigisinnaallugu. Assorsuaq nuannerpoq ullaat ullaaralaaralaakkut imaattoq. Nutsakka qasertunngortinneqartut umilerneqarlungalu. Ja. Alutornartorujussuupput taakkortaat taava takorluuleriasaarlunga, immaqa utoqqaliguma taama inequnartigissaanga. Taava immaqa naggataatigut paaserusunnarpoq. Una piviusulersaarut peqataaffigivat, siunissarmi eqqarsaatigalugu immaqa kingulliunngilaq. Uu, neriuppunga arlaatigut tulleqarumaartoq filmiliortinnikkut, neriuppunga. Ja, torrak. Inunnguaq Petrussen, qujanaq unnuk manna pulaartuusinnaagavit. Taava ilanngutassiamik takusaqalaassaagut tassa politikeriusimasoq Aggu Lynge naligiissitaanissamut ilaatigut pingaartitsisuusimavoq. Inde på Christiansborg ved de godt, at der er folk i Grønland, der længe har ønsket sig ligestilling. Men FN giver også grønlænderne mulighed for at blive en selvstændig stat, hvis det er det, de gerne vil. Vi er selvfølgelig utrolig spændte på at høre, hvad I har gjort jer overvejelser om Grønlands fremtid. Landsrådet har endnu ikke diskuteret de endelige detaljer på plads. Men der er ingen tvivl om, at ønsket er en stærkere tilknytning til Danmark. Jeg tror, jeg taler på alles vegne, når jeg siger, at det er vi utrolig glade for at høre. Og vi vil selvfølgelig rette os efter alle de ønsker, I måtte have. Aggu Lynge imatut eqqarsanngilaq Kalaallit Nunaat avissaavissasoq Qallunaat Nunaanninngaanniit. Killormoortuanillu eqqarsarpoq kalaallit naligiilernermikkut qallunaanut, Qallunaat Nunaatut iluani, systemiatut iluani ineriartornissaat taanna pingaaruteqartoq. Ja, Daniel, tassa uani tigulaariffimmik takuarput Aggu Lynge tassa nalunngisaqarfigilluarlugu peqataasutit. Tassa nunatta ineriartorneranut sunniuteqangaatsiarnikuuvoq Aggu Lynge. Taanna inuttut sunniuteqaqataatigisimanera qanoq pingaaruteqartigaa? Massakkut killiffipput isigissagaanni. Taamanikkut Aggu Lyngekkut nunasiaataanermi inuullutik allannguutissanik siunnersuuteqarput. Imaappoq qallunaat kalaallit isiginninnerat taamanikkut allaasorujussuuvoq. Nunasiaatsitut inuupput. Taavalu naligiissumik inooqatigiilernissaanut anguniagaat taakkua sunniuteqartorujussuupput ullumimut. Tassa eqqaava taanna Aggu Lyngep pingaartitarigaa ineriartornermut kalaallit peqataalluinnarnissaat. Kinguneqarluarsimasutut suliniutaa tassa oqaatigineqarsinnaavoq. Ullumi killiffipput isigigaanni oqartariaqarpugut uagut killissimalluta siullermik 1979-imi ila namminersornerulerneq angoreersimavarput massakkullu aamma 2009-minngaanniit namminersorneq angusimallutsigu nunatsinnilu aamma annertoorujussuarmik nammineq nunarput ingerlassinnaallugu. Imaappoq isumai taamanikkut uaniissimagaluartut soorlu naligiissutut inissimanissaq. Isumaqarpunga taanna qaangerlugulusooq aamma massakkut pisimasugut nammineq piumassuserput atorlugu. Taava nammineq aamma soorlu namminersulivinnissaq aalajangersinnaallugu. Tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigigaanni ineriartorneq sukkasoorujussuarmik ingerlasimavoq aammalu sunniuteqartorujussuusimallugu. Tassa una aggulunngup nalaani uteriarutta, Erika. Kalaallit taamani ilinniarsimasut amerlagisassaanngillat. Ilinniagaqarsimasut ikikkaluartut qanoq iluaqutaatigisimappamita? Una immaqa iluaquttaaffianni aamma isiginiagassaavoq kalaallisut oqaluttuullutillu qallunaatut oqaluttuusimagamik. Ila ikittunnguit taamani qallunaatut ilinniartinneqartarput. Agguluingi taakkunani ilaavoq Danmarkimi ilinniariarluni qallunaatoorsinnaagami, taamaammat attaveqatigiinneq qallunaanut tassani ajornannginnerusumik pisinnaallutik ila oqaluusinnaagamik, paaseqatigisinnaagamik. Ja, tassa una aamma taamanikkut pissutsit nalunngilagut immaqa angutit siuarsaaqataanerupput, angutit nuimanerupput, angutit isummersornerupput. Arnammita qanoq inissisimasut? Arnat kingusinnerujussuakka ilaatitaalerput. Soorlu 1916 Frederik Lyng siunnersuutigeqqaarsimavaa qinersisalernissaa arnat. Kisianni amerlanerusut landsrådimi itigartitsissutigisimavaat. Ila aamma oqaasertai ilaanni atuarneqarsinnaallutik sooq arnaannakasiit qinersissagamik, taakkuuku illumut ningiussat, persaasussat. Taava aamma efterskole pilersinniarneqalermat arnanut 1938-mi. Aamma akerliusoqangaatsiaqqaarsimavoq sooq arnat ilinniassagamik. Soorlu AG-mi aamma allatut nutserisoqartarsimavoq atini ilanngunnerup ila arnaappat mamiagineqassagami imaat allassaguni angutitut ila. Taava sorsunnersuup aappaata naanerani sioqqullugu Nikolaj Rosing siunnersuutigivaa arnat qinersisinnaalernissaat, ila siunnersuutigineqaqqippoq. Taava amerlanerusunik aamma itigartitsissutigineqariarluni kisianni Qallunaat Nunaanninngaanniit FN-ikkut tamakkua sunneeqataallutik tassami qalipaasersueqataallutik arnat qinersisinnaanngorlutillu qineqqusaarsinnaanngorput 48-mi. Taamaammat aatsaat tassanngaanniit arnat akuusinnaanngorput politikkikkut apeqqutini. Ila. Ilaatitaalerput. Ja. Tassa una eqqaariarakku arnat 1948-mi qingingaasinnaanngorlutillu qinersisinnaanngorput. Tassa tassanngaanniit immaqa oqaatigineqarsinnaavoq ilinniarnerup tungaatigut arnat amerliartupiloorsimasut massakkut killiffik eqqarsaatigigaanni. Ila eqqarsaatigalugu kingusinnerusukkut aatsaat akuutinneqalernera politikkikkut soorlu sukkasoorujussuarmik arnat ullumikkut inissisimanerput isigigaanni arnat amerlanerusut ilinniarluarsimanerupput, ilinniagaqartut amerlanerupput, ineriartupiloorsimapput, naligiissitaanermut aamma sorsunnerat angisaqartorujussuusimapput arnat taama piffissap iluanni. Taamaammat arnat tulluusimaarnartorujussuupput taama ineriartupallatsigisimammat. Ja. Tassa nunatta oqaluttuarisaaneranut arnat eqqartussagutsigit malunniuteqarluinnartunut ilaavoq Lars Emil Johansenip arnaa Elisabeth Johansen. Taannaavormi Elisibannguaq arnani siullersaalluni landsrådinut politikeritut qinigaasimasoq. Elisabeth, også kaldet Elisibannguaq, og hendes familie får en afgørende betydning i Grønland og Danmarks fælles historie. Som den første kvinde nogensinde er Elisabeth Johansen i 1959 blevet valgt ind i det grønlandske landsråd. det øverste politiske organ i Grønland. Aningaalerpugut. Puiguttasi ilaaleriarlugit kigutigissassaasi. Som landsrådsmedlem har hun mulighed for at sige, hvad hun mener. Både over for grønlandske politikere og over for den danske stat. Og noget af det, hun kæmper for, det er jo de her yderdistrikter. Det er jo også, fordi hun kan se, at der er et potentiale med fangst, fiskeri, og måske også en kritik af den overordnede plan, der ligger for Grønlands udvikling. Altså, hun vil jo gerne nuancere og se på de muligheder, der er forskellige steder i Grønland. Ole, Lars Emil, anilerpugut. Lise Hegelund, Elisibannguaq Johansenit inuttaaffeqarta massa. Qujan. Tassa isiginnaartitsisartuni inuttassanik pissarsiortoqarmat misilitsittussaallutit, qanoruna misigisaqarsimasutit? Tassa aperineqarama soorunami angerpunga. Taava atuagassaqartitaagatta tassunga misilitsinnermut. Taanna misilitsinnera uanga imaakkami Illorsuarmiit Elisibannguakkut qitornanilu Uummannamut nuuttussanngoramik uimi ilerra inuulluaq qujartortussaavaa. Taava ullut arlallit taanna sungiusarusaarpara. Taavalu taakunga misilitsikkiartorama taanna scene aamma ajunngitsumik ingerlavunga, aamma tassami qiasunngunngivippunga. Kisianni naammassillungalu piumassuserinngisannik qullikka kuulersut malugalugit tassami qiallunga paasillugu. Qialiinnarama. Tassa taava qiarsuaalerlunga anisariaqartutut misigisimallunga ilakka oqarfigivakka taakkua marluk misilitsinnermi tusarnaartut. Naamik aniinnalerpunga imaat qiajuinnarnik ajulerama. Killitsillunga iserfigisoortoorunarlugu taanna. Taava tassani isersimanin tassa oqarput naamik isersimaannassaatit ajunngilaq eqqissillutit tiitorlutillu imermilluunniit imerusukkuit eqqissillutit issianiarallaat. Taava eqqumiilligami suna tamarmi taakkuami soorunami aamma tupakkunarlutik suna tamarmi nipaarulluni. Taava eqqarsarpunga naamik soorunami pinavianngilara taanna. Eqqissivillugu taava oqarpiassanatalu taamaaseriarluta tassa anivunga. Eqqarsarpunga ajunngilaq tassa imaallaat misilippara. Taava aqagu oqaamaanngikkunnga aqagu oqaamma kalerrititikkama taanna rolle Elisibannguasaarnissaq pisimallugu tuppallertorujorujussuuvunga aamma inuk taanna ataqqinarlunilu pikkorissuseqarlunilu aalajangersimasuummat. Tassa Elisibannguaq Johansen kalaallini arnani siullersaalluni politikkimut appakaateqqaartuusimavoq. Qanoq inuppa inuttaaffigalugu? Tiguartinnaqaaq, taama oqartariaqarpunga. Aamma soorunami Elisibannguasaannginninni nunaqqataata Carl Møllerip atuakkiaa Elisibannguaq pillugu atuaqqaarpara. Taavalu aallakaatitassiaasarsimasut aamma TV-kkut takusinnaasakka aamma isiginnaarpakka. Taavalu anaanatut qanoq issimanera aamma paaserusukkakka Lars Emil attavigisimavara oqaloqatigalugulu oqaluttuullungalu Lars Emilip anaanartik qanoq ittuunersoq anaanatut. Taamaammat misigisimalaartorujussuuvunga ilisimalluarlugu taanna tassami immiussinitsinni. Tassa aamma imaat Elisibannguaq Uummannameersuummat illit inuttaasussanngoravit sumiorpaluutit aamma taakkua imaat sungiusaqqaarpigit imaluunniit qanoq iliorpit? Tassa sungiusaraluarpunga ila kisianni sumiorpalussaq uanga Paamiormiuugama taava Uummannarmiorpalunniarsaralunga pigama ilungersunarsimaqaaq. Taava iluatsillugu aamma Lars Emil oqaloqatigiartornerani Uummannarmiutut ilitsersuutilaarpaanga, anaanami qanoq oqaloriaasianik ilitsersuutilaaraluarpaanga, kisianni aamma una allaagami immiussilluni immiunneqarluni pissutsit allarujussuugami, taamaammat ilaannikooreerlunga puigortoortarakku. Tassa eqqaamaniarsuakkaarsuaraluarpara tassa Uummannarmiorpalulaarnissara. Immaqa aamma misigisat allaanerukannersimassagut pingaartumik Lars Emil, tassa Elisabeth Spangenguup ernera Lars Emil illit aamma oqaloqatigisinnaasimagakku. Taanna iluaqutigilluarsimaviuk? Ilaana iluaqutigeqaara. Aamma una isumaqarpunga iluaqutaasoq anaanama Kulinnguamik anaanagalu Elisabeth Spangengua taagoramik, tamarmik juumuujullutik, naapeqatigiittarlutik, anaanagalu aamma lokalpolitikeriulluni, inuusunnerulluni. Politikkikkut oqaloqatigiittarnera taanna uanga tusartuartarakku anaanama oqaluttuarneratigut. Lars Emilip oqaluttuai aamma tunngavigalugit, aamma Lars Emil ilisarisimagakku, anaanartillu aamma eqqartortarlugu. Taamaammat misigisimasorujussuuvunga ilisarisimallugu. Uterfigeqqissavatsigit tassa kalaallit qallunaallu ilinniagaat assigiikkaluarlutik, assigiimmik akissarsiaqartinneqanngillat. Elisabeth Spangenguaq Johansenip tassunga akuersaartuusimanngilaq. Elisabeth taber kampen. Det lykkes hende ikke at overbevise sine kolleger i landsrådet, og senere samme år bliver fødestedskriteriet indført ved lov. Elisabeth! Elisabeth Spangenguaq, utaqqilaarit! Elisabeth Spangenguaq! Elisabeth Spangenguaq, utaqqilaarit! Paasisinnaanngilara, akuerigissi. Kisiannimi aningaasat tungaatigut peqqutissaqarluarpoq. Nalunngilara aningaasatigut peqqutissaqartoq. Kisianni aningaasaqarniarneq pingaarnerpaajunngilaq. Elisabeth Spangenguaq. Sooq uagut nunatsinni qallunaanit nalikinnerussuugut? Fødselskriteriet er nok et af de mest omdiskuterede og også et af de mest forhadte punkter i forholdet mellem Danmark og Grønland. Og det skyldes, at det jo åbenlyst er en forskelsbehandling mellem danskere og grønlændere, på trods af, at man jo i virkeligheden fra 1950 havde ønsket og talt om, at man vil have ligestilling. Og i eftertiden har det jo også været noget, som man har, ja, kigget på med glødende had. Qallunaat nunasiaqarnerat ajoqersuiartortitsineralu Hans Egedep aallarnermagu kalaallit kulturipput tunngavimmigut aalaterneqarpoq. Tassa immiussinermi qaqqamukarneri qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassami immaqa aamma tiguarteqqallunga, taanna kamassimaarnera, pakatsinera, pakatsinerujussuara, qamaniitittorujussuugakku. Taamaariarmat misigigaluarpara sukkasoorujussuullunga aamma pisukkama assukkallunga. Taava pileriallarpara aamma qaqqakkut arpalusukaaginnaasa majuarlunga taava arlaat oqarpallakkami: Aa, sukkavallaaqaaq, nakkakattassoq. Ila soorunami aamma utoqqasaannguugami immaqa ukua qallunaat immiussisut annilaangalaarsimallutik. Tassa kisianni taamaatiinnarpaat. Qujanartumik allanngortissimanngilaat. Uani takusatsinnit kingullermik takusinnaavarput matuminngaanniit anillapput, matu matorloriarlugu ingerlallutik. Taassuma filmiliarineriinnaa nikeqattaarnerusimassaaq qanoq ippa? Soorunami uteqattaarparput ila, pakatsisimarpasittussaagama, aammalu kamannermik ilaqarsimanngitsoornavianngimmat aamma kamappasittuusaartinneqartussaallunga. Kisianni oqareernittut soorlu misigisimagama tiguarteqqallunga tassunga imaattumut qanoruna rollinnut Elisabeth-nguamut tiguarteqqallunga. Taamaammat immaqa ajornarujussuarsimanngilaq arlaleriarlugu soorunami taanna filmiliorneq uteqattaalaarparput kisianni tiguarteqqaqaanga. Tassani matumi matorlullugu ingerlanerit arlaatigut tassani ilitsersorneqarpit taama isikkoqassuutit, kamappalullutit, pakatserpalullutit? Aappi tassa oqarfigineqarpunga kavaajat atipiloortuusaassavat ilaa. Aappi. Taanna atipiloornerinnaani. Taava qanoruna imaat aamma anorimik qullartorsuugami taanna ilaa tunuattut. Ja. Taanna ataa. Taava taamaalisoorpunga. Kisianni tassa ilanngussimavaa taanna. Taamaalisoornera aamma immaqa iluatsiinnarlugu kamappasittuusaarnera taanna. Iluatsiinnarunarpaat. Tassa piviusulersaarup sisamani immikkoortoqartoq tamakkerlugu takutinneqareerpoq. Inuillu aamma isiginnaarratereerpaat. Inuit qanoq ilinnut qisuariaateqartarpat? Siullermik Lars Emil allappoq qujalluni anaanani taamatut aallakaatinneqarnerani imaat ilaatinneqarsimagama taavalu aamma tassami nersualaartippunga arlalinnit. Aamma tuppallernaqaaq taamatut isiginnaartitsisartuunani ilaa taamatut oqarfigitilluni piviusorpalaartumik isiginnaartitsisorineqarluni. Qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Taava massakkut naasuusivimmut uteqqilaariarta. Ja. Danieli, uku nangeqattaartut sisamat ataatsimut isigalugit qanoq iluaqutigineqarsinnaappat? Siullermik una pisortaata oqaatigisaa ila qallunaat Kalaallit Nunaanni qanoq annertutigisumik ilisimasaat taanna eqqartorneqartillugu isumaqarpunga nunatsinnut oqaluttuarisaanerat aamma qallunaaninngaanniit paasineqarnerulissasoq. Aamma nunatsinni arlaqarput talunngilagut soorlu oqaluttuarisaanikkut immaqa annertoorujussuarmik aamma ilisimasaqanngitsut. Isumaqarpunga tamakku tamarmik ataatsimik isigigaanni una iluaqutissartaqartoq oqaluttuarisaanermut annertunerusumik aamma paasinninnerulerneq. Immaqa aamma Danmarkimiinnaanngitsoq aamma nunatsinni taanna iluaqutitaqarsimassaaq ilami meeqqatuarfiit eqqarsaatigalugit imatut takussaavallaartunik immaqa peqanngilaq isiginnaagassiat nunatta oqaluttuarisaanerit eqqarsaatigalugit. Atorneqarluarsinnaavoq aamma meeqqatuarfiit aamma GU-niluunniit aamma atorneqarsinnaanera aamma qularutissaanngilaq tassa. Erika, illit qanoq tamanna isumaqarfigaajuk? Tassa soorlu eqqaareeriga kalaallit ima assiliartalersuillutik isaatitsillaqqinnerusaramik una assiliartalersorlugu torrallataassuutigigaa oqaluttuarisaanitsinnut ilisimannerulernissamut aqqutissatut taamaammat torragersuarpara una suliarinera. Uku tassa ila ukiut 300 eqikkangaatsiarlugit eqqaareernitsitut akunnerni sisamanut aallakaatitassiaagamik. Illit oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut allat. Maannamut suli imatut eqqartorneqangaatsiarsimanngitsut. Taamatut isiginnaagassiarusussinnaassagaluarukkit suut eqqartorusussinnaassagaluarpit? Una siullermik eqqaarusuppara uuma torrallataanerani peqqutaanerpaasannguatsiarpoq aamma uagut kalaallit imminut isitsinninngaanniit oqaluttuarisaanitsinnut oqaluttuaratta, ila oqaluttuaqataatitsigatta. Oqaluttuarisaanitsinnut allataasarami allamiut isaaninngaanniit. Taava uagut oqaluttuaqqeqqikkutta, ila uagut imminut oqaluttuarisaanitsinnut allalluta, imminut isitsinnut paasininnitsinnut aamma oqaluttuarisaaneq allanngungaatsiassagaluarnera ilimagigakku neriuppunga oqaluttuaqqiineq piumaartoq, taamaakkami ukua soorlu uanga imminut allaaserisanni oqaluttuarisaanermut annikitsuarakkasumik ila attaveqartarneq Amerikkarmiut kalaallit arnat uffa taama annertutigisoq attaveqartarneq. Taamaattorparujussuaqarami uanga imminut oqaluttuaqqigutta aamma taamaammat amerlasoorujussuarnik aamma oqaluttuarsittartsinni saqqummersitsissagaluaratta. Ilaana. Suliassaqarpugut. Suu. Toqqaassagaluaruimmi oqaluttuarisaanitsinnut tunngasumik arlaat eqqartornerusinnaasarput? Uanga eqqarsaatigilaarpara soorlu uku arnat eqqartorpakka ila ima kisianni aningaasaqarniarneq aallartimmat arnat pilersuisunngorput ila, angut piniartuuneq inuussutissarsiut nikeriarnermi. Tassani angutaassusiagaasutut angutitagut soorlu inissisimasutut uanga isigisarakkit. Taavalu nuna matoqqasuunikuulluni 50-ikkunni 60-ikkunnilu allamiorparujussuumaanngarput taava alutorsaat soorunami imminut alutorsaqatigiipput, arnat amerlasuut uersarput qallunaanut, Savalimmiormiunut allamiunullu. Soorlulusooq kalaallit angutitai arsaagaallutik arnartaminnik soorlu angutaassusiagaasutut arlaatigut inissisimasutut isigisarakku taamaammat kingunerluutai ullutsinni qaqilerneqartut arnanut persuttaasarnerit pinngitsaat paquminartuliornerit eqqartorneqarput, qaqilerneqalerput. Eqqartorneqanngippallaartutut isigigakku angutitagut inissisimaffii. Ila sooq kamassaqarpat, sooq tassunga killitseqartarpat. Angutaassusiagaasutut taanna eqqartorneqanngippallaarnera uanga isumaqarpunga. Una siunissaq ungasinnerusoq qaninnerusorluunniit eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpisi, Daniel illit siullioriaruit? Neriuuterpassuaqaraluarpunga kisianni apeqqutaavoq sumut tunnganersoq. Immaqa oqaluttuarisaanerput eqqarsaatigiinnarpoq. Oqaluttuarisaanerput eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aamma oqaluttuarisaanermi ila kinaassuserput paasisaratsigu kikkuulluta, kikkuunerluta. Annertunerusumik aamma oqaluttuarisaaneq sammineqartillugu, kinaassuseq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat aamma soorlu siuligut, ileqqui, massakkut uteriartortutut isikkoqartut. Soorlu assigiinngitsut tamakkua oqaluttuarisaanermi eqqartornerullugit pigutta aamma kinaassutsitsinnut taanna sunniuteqartorujussuussooq. Kinaassuserput nalunngilluarlugu aatsaat siunissarput pitsaasumik uagullu kissaatigut malillugit ingerlassinnaagatsigu. Ilaana. Illimmi Erika, arlaannik neriuuteqalersimassaatit? Uanga soorlu uku isiginiarpakka filmiliortartut pikkorissut Inullu Pipalullu. Taavalu oqaluttuarisaanermi uku filmiliarisimasaat neriuppunga annerusumik amerlanerusunik taamaattunik isiginnaagassiussasut. Taava uanga kalaallit oqaluttuarisaanitsinni allatarput aallaavigalugu. Ja. Ja, Daniel Erikalu unnuk manna pulaartorisinnaagitsigit qujanaq. Qujanaq. Tassa una aamma piviusulersaarut pillugu Qaqortormiut naliliisinnikuuagut. Ilanngutassiaq takusaqarfigilaartigu. Sapaatini kingullerni sisamani TV-kkut DR1-ip piviusulersaarutaa Historien om Grønland og Danmark Qaqortormiuunnimmita qanoq igineqarpa? Filmilioriaaseq taamaattoq nuannersorujussuuvoq. Aamma pisimasut uagut avataatungaani isiginnaartuusugut taamanikkut. Ilisarnartorujussuupput pisartut tamakku. Inuttaasut piviusunut soorlu assersuutigalugu Aggu Lynge. Aggu Lyngiusaartinneqartoq qanoq assingulluinnartigineri aammalu Ilisipannguaasaartup qanoq ilisarnartigineri takorlooruminartorujussuarmik imaattoq suliaavoq. Uanga isumaqarpunga pisariaqartikkipput uagut maannakkut kalaaliusugut imaattoq eqiingaleruttornerup nalaani. Taamaattut saqqummiunneqartarneri. Oqaluttuarisaanerput ukiuni kingullerni 50-iinnarni sakkortunikooqigami. Nuannarisorujussuuara tassa piviusulersaarnera nuannernermi soorlu utimut qivialaarluni. Mod syd fryser havet ikke til is om vinteren. Filmimi nangeqattaartumi suna torrallataanersoq apeqqutigaara. Oqaluttuarisaanitta taamatut takutassiarineqarnera tassa torrallalluinnarpoq. Tassa soorlungartumik taanna filmilioriaaseq taamaattoq piviusunik tunngaveqarluni. Ullumikkut inuusuttunik inuttalersorlugu suliarineqarnera. Oqaluttuarisaanerput ersarinnerusoq pisariaqartitarput. Taannartaat iluarineruara. Qanga uagut Imaaliarsaalersuuvoq takusinnaallugu. Soorlu ilanngutipajaarlugu ila atuarfiit iluanni qanga atuartut. For i begyndelsen af 1960'erne har Siini sorleq isiginnaagartik maluginiarsimanera apeqqutigaara. Immikkoortumi kingullermi Elisibannguup filmiliarineqarnera, ilanngutillatsiarneqarnera minutsialunnguani. Inuup taassuma politikkimi sulinermini qanoq periaaseqartarsimanera taama naatsigisunngormat takutillugu. Ukua isiginnaartitsisut piviusulersaarneri aammalu pikkorittorujussuarpasikkamik ila piviusumut tassunga inissinniarsarineq immaqa oqartariaannaavunga tamaasa iluarisorujussuuakka pikkoreqaat. Klasseværelsimi atuartut. Soorlu nammineq takupajaarluni tassani klasseværelsimi. Enimit 10-mut karakterilisigaluarivit, qassimut karakterilissavit? Maani 8. Immaqa ingasaappara kisianni uanga nammineq takusakka malinnaanera malillugu, 1-imiit 10-mut karakterilissagukku 8. Oqartariaannaavunga 10. Uanga iluarsuarpara. Tassa immaqa tamakkerigit ajunngilaq nuanneqigami 10. Taamaalilluta illermi sapaatip akunnerani matumani sammisimasagut eqikkarlugit takutereerpagut, sapaatip akunnera naalluarusiuk unnussiorluarisilu.